tulang robot sali mga pumanok kuwag kami. Ati haon romani madok mo nate. Pasaton ada na hobar tu persa urma dua ni nangon nate. Oke? Oke? Pada nami, labor kami mata kotor tulang nami, tulang robot nami. Pa namang godang namarado muat tu sih. Molate. Soni meraja nami, nabi terpesat kami gurin si penganon, dua mil natio. Menutup soni pe, nabi terpesat kami. Dohon ada sokatan situ itu, asal titi mana tino pasong kolang balang guna. Godang susadi nabi terpesat beremi. Dalam nami pasang apok kamu tang yang taman sebat tamat debat taman apa sih kok pasupasuna. Sirup putih kami. Jadi namang iut. Parang nagajang tulang tak. Oke? Jongjok kita sudah. Jongjok kita sudah ngamar porau. Pada musim nami. Lau pora mami pasang apon, pasat parang nagajak tulang nami. Wah namang godang namar radio muat sih.
7 Raja Gultum Sony maparang nagajang nabuhi terpasahat akabiremi idok na itu ada kadupang amak rere amat tulang anak bere anak muli nata bere mate bertung Sony pe dalam nami madok malate pasangapok kamu sokatan situ itu idok donon nami asarakat do belum dibuti sosok belum dibayar dia las maroham tulang dotona tulang macal na sotik marlabu pusumamu maparsaulion na sosadia sa titik mana tinopa sa kolang balanguna gudang sosadia na terpasa tak kaberemi Tuhan tama na manggoy pasu-pasuna siroboto ya mi saat matu rajay mau lihat madihamu amang baru nami dinaro motong morsab 10 jari-jari pas 10 jari si majujung nauduk las di pasat tamu do amang baru ju namar saudara do ai tio nungau do parang nagajangi nungau jakko kami salu nasi bakka silas nirohamu na amang baru mara dupok kami katulang muna nungau jakko kami di bagai silas niroha atong bagot do namar halto doruki do tongang ko namar rubian horas mahami akarajani hula-hulamu nama jakon marlipak gada madihamu pasamotan dihamu salu na pinoparni na boru namion ay hamu do tong napatu pahon songo di mata na uri amang boru bawang boru tubuhi ay buhui matulang mau lihat ma amang parmusik asatina ngunamu eltio bina itu panuhatan pada amang masih tiu tas baru matu asaham kamu na tua nami raja nami Orsma abang sama pas na itong agwid dia muna tua nuta nami desni rata jam 2 marsi pangalon ala tong agwid pe lek kamu mati kete saropongan nai ate des rata atong Gabe cara horas udah jabu mak. rombongan itu ulang tu sama ita tu jagunian kuturuan partikel sudah rombongan itu ulang kami mah hubona tulang nami situ morang do bonanya hari nami sirat manggelik kami raja nami sali masuk mamu dihita paparannya punta si bituama boru bere ibe bere ala naung roro jojo ni amang boruta makasih tijak asarap marna tapak maita di jojo ni amang boruta dihamuna saluhutna paparannya punta si bituama asa marna tapak mahita dina mangadopi jojo ni amang boruta makasih tijak mau lihat ya soni mah di bonanya hari nami sirait raja nami marsaramo suang songonima dihita paparan yo puta toga sirait na toga sirait boru bere bebere asarapak mangalusi hita di gora-gora ni pamurot marga sitijak sisa daudora mahita songonima buah-buah siak kami marga sirait paparan yo puta toga sirait na boloni boru bere bebere sisa daudora mahita bapak boy hujalo hami tulang panomuno ya biar mak raja nami dang nama ngorui sangat ni raja sangat doa mu akau pungi memakai kapertikia kita ditiki par masuk mau pasatami sopan yuhum nami ulu puluh nami teh lah semeruannya raja atau meridai beris dua mamu tulang asa ris hona maju saat itu pakai secoba angkat sasi juga pada nami asa ujalo kami aroni opung nami lima bona tulang setumorang do tulang robot tulang mangi bona nyari sirai mamang godang nama rado buat tu sih baris dua
asa dohono masuk tua asa emes batua perlingo man si borok horas do amat tadi batana martua horas samu di parorot jadi ditarsingot emen amar ludu amang boru asa titim manati nova gulang-gulang ambel langguna otik sosadia emen amar ludu pasat tahu amang boru amat tadi batana amat tong manggohi pasu-pasuna ditarsingot ima ringkis situ suara dari pasahat tamu amang boru dihami songon pala sorohani yakka inata suribada Gabe. sigohi sakunya karaja Gabe, amang itulah. boru Betul. asa dohonom masuk na tua-tua asa bagot na marhal tu marigatan di robian orasa ima calo merliba gadat tong dia musikat ni namang ali Emma dia mu tutu. ampara seduri nami alana sauduran do hita do borani ari ima sirait tarsingot pasa pasu-pasu asa tarni emena merludu neon ampara seduri Luluan holong, luluan sorma tua, luluan sangat. Maulate. Amang boru marga majutak, Siti Siti jado jak. opung. di partikianon, Gabe. jong jong dohami. Bonani arimu marga sirait. Maulate. Batadahon holong nami, tuhamu peparan di dainangon, nong jumolo sorma tua. Yang gohata nami, pangiduan nami, adok kata ni nama tua nama dok, dang sigabusan ni. Lak buat tua ni na tua niba, bulung marujung golu, setong dodok dok roha. Ido to. Adok kata ni nama tua nama dok, tubuin na balia di dolo ni simang ngoding. Sabwa petutu, tua ni na tua niba, naong marnini nang marnonong nang mardokodok, seilungud doroha, bulung ngamoding. Yang go hataw jahan siya kami sa otik do si dohonon nami. Adong hataw jahan siya debata na madok. Debata do si topa sa luhut na tinopanay mo tuimana. Bulong jupang tiki halehetan na. Nga jupang tiki nalehati. Amang boru titijak. Gabe. May mana. Inata na tahaholong yon. Majupakon debata na marhiti haporsyaon na. Maulate. Di harorona sa tami. Barbuepir. Boras si Bernitodi. Hatani nama tua nama dok asa boras pir may boras ribur boras sati sati madingin may sati matogo mator maribur matong paparamu liling mangolu hipas martua sonang soramahua pasu pason yamat tanah martua di bata Emma tutu. suang songoni dohot emen namar ludu asa emes tabatua men na perlinggoman didikin namok di bata datong silehot tua saluhut nama hita di paroro Emma tutu. Pirmen na poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di musaluhun na. Say luju-luju manang akapan amota. Emma tutu. Otik boras pirnisiu godang ni halason. Titi manatino pa bosi binan langguna. Tung sotik sesadia boras pir. Suang soni dohot emen namar ludu na buhu pasat tami. Ditupak di batamat tong eanggo pasu-pasu. Emma Songo di tutu. maju amang boru. Mau Kata di lihat. boras pir siap kami. Upasat tami mam se. mau lihat tema dia para sedul nami bunani ari sirait jadi dia mau mang boru nami si tijak Gabe raja nami opung. alana takas sutang ihok kami na budari de pangarapotan langsung mate tu ulos na saton nami hutor dami Gabe opung. alaya dong sawati sono dihamuna lain nami paparan ni na bodo pulamot rodo ima paparan ni bodo tumorang ima si majutak gabe adong sono pangiduan nami alana siak kami do ulo satu si sada matusi sada tu anak neo pemonang sada tu anak ni itu baru neo pemonang selebihnya kamu mengaturkan boleh Kami pe mengatur tulang. Alana to hodoi. Sada do kami akapau pemomarka siti jahon. Hubay kami lo pangatur ni sa lulos. Mertapuk bulung marbona sakalan. Gabe. Asa sudi kami dapotan uli, sudi kami dapotan pasu-pasu. Kami pe mengaturun. Gabe. Ni raja. gabe mang boru nauli jadi atur hona mang boru mah Pita magodang buntulang huwa atur hope si anon. Tuwid na parhobas ala ng jupang nama permanganan asaro ita mangarada hita bagi makarotas dugsilug tortor ni situmurang do sirait marsipanganon nama hita
Buah amang baru. Nggak boleh ipit tahun nami. Nunga tulang, nunga. Amang pada nami. Tapasona. Ala opasaton ulus tanggorapun nama kami. Tuak kapaho pun nami. Beda amang ma gosina na obartusi. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Horas. Jadi dia muna peparan ni amang baru nami. Gabe tulang, gabe. Opong. Dinaong hubasahat tami. Songon ulos tanggorabu. Ima songon mangulos daging. Do mangulos itu di peparan ni. Ima na baru nami mapulamu ton. Sayang gia manupa amat tanah mertua debata. Di pasorakon di peparan di nabur namion akka gajang numur hasehaton doh akka turun di pasarian Gabe. asa dohonon masa di tua-tua asa pagoma hujur di tabian manang tu dia mengalak kasaluhutna peparan di naburon satu simat tong dapat parsaulian Matutu apa? upasahan tami ulus tanggurabon asa dohonon nami sun tua-tua asa saso ulus satu botean saat tami pasahat tami ulus tanggurabon saluhutna mahamu satu panggabean jala tu parhorasa tidak boti hame amang baru Mau lihat atong sa matubunan ni hari. Sirait. Bamapong. Suang songoni mamang boru marga si tijak. Nang hami pebonani hari marga si right. Kupa tu pahami do. Gabe tulang. Ulus nagajang si torok rabu. Mau lihat pong. Dalam ni pita-pita tang yang namin alo pasahaton pasuk peparan ni naboru namion. Ia bilangan na amang boru si tijak
Gabi Godang Apung. napi itu ma, idodos Gabi. liruhat tadi pakata Ido, yorta. ido pung, ido. Las damangi man don mangatur ho. Mau lihat Mangido hami, sian marga sirat adorang so pasatami. Ulus nagajang si torop rabon, las disomahu pasatami hata pasu-pasuna. Ase sigop-sigop, cepat tepat dan dapat. Tapar hasi yang tiki. Amang boru marga si tijak, Gabi. dison hupatu pahami do ulus nagajang si torok rabu pita-pita nami dalam di pita-pita nami tu amat nomor 2 di bata. Ya pita-pita nami tu amat nomor 2 di bata huboto hami do. Yang gonda tua-tua na saur matuon ngagabian. Marhitei dapat menghatani nama tua nama dok. Asa ujak men na batu ni rumah hot may tiang di sopo. Nung ngagabi jala maduma na tua-tuan ngagabian mapaparan na akan naupon. Emma tutu apung. Balitang may bagabe tumudal hositaduan. Ari mudo sa luhut na yakan marhamarang kigabe. Allah berek kami denggado hamu marsi paululuan. Emma tutu. Pita-pita dok tangyang namin tamatan na martua di batayan ako kamu tudolo dapotan mahumual na tiyo. Tuat tamu tuturuat dapotan macapalan na lomak. Asa po na ni hamalak katuray-ray ni hotang-hotang na mga lilitad yang nahapuluan. Tudi hang mga lakka sa darion marsukot na doon. Tusima dapotan pasamotan. Atur hom mamanga sopa sa tami. Amang batar guru na malo. Kata jauh apung. Gabi. Ya roromu bonani hari. Jala opung nami mak kana martinudohon. Anggota namin yan. Ikasudido peparan ni. Opung nami na martinudo peparan ni na burumu dapotan. Atong sonom matawain dosrata. Tumuliling pesawat. Sada matu anak persagoman igongom no peparan na. Sada tuboru persagoman igongom no peparan na. Dukoni sama au na pinasarapotan siya no pumonang. Dang be baru nak kau matu kicang. Lima peparan na puta makasirat. Ho mangat. Jadi mau lihat mak papoda. Nakingnya batak kasama tubonan suton. Parsadaban, parsagoma matuana. Parsagoma tuboru. Dungin nom mangarade nama. Raja Jolo namin non. Opong Prido. Mangarade man non. Ima pertaju pinggir. Parsadame. Aset tosok lama. Parmedan. Baru Poltak. Ison baru au. Saya ada 5, enggak Parmedan. Saya ada 2, 3, 4, 5. 2 kepas pintu kan? Ini depan orang. Jadi itu. Saya ada 2, 3, 4. Dia anak kipar. Saya ada persanggoma mah yang kau tu pertajung pikiran teh. Saya ada 2, 5 pas. Tersongon 5 teh. Sonom mai. Sada pimpinan. Bersatu kita teguh bercerai jangan kawin lagi. Persagoma matu anak, igongkom mado peparana. Persagoma tu baru, igongkom do peparana. Isola ma anak susre. Isola anak susre. Baru marudur ma baru susre. Alai iban sekatna. Atong nga 5. Ibu dini alakom mamo. Pak Ber, ibu dini alakom mamo. Masuk, silakan masuk. Silakan masuk. Asal turunu rasa atop. Atong mama ketik kita, opong. Gabi amang gabi. Ulang pola mangaliat langsung. Gabi. Tebak langsung. Sada hitam Oke. sada. Jalan Gabi musiknya. mamang batar guru nama lo. Besok kami Gabi. dong bonani hari marga si right. Naik pas satu lo sampai tong tupo paranina boru namion. Ado kata ni nama tuan madok. Dakani jabi-jabi urat naik mangaliliti. Naik pas satu lo sampai amang. Beda mang jo musik na dihami. Arang-arang dairi. Gabi. Harus
mapong. Jadi nga saya be para siduli. Akada pasung be. Jadi mau lihat ma di amang buru nami. Gabi apong. Dia ka naong suksuk, dia ka pasu-pasu sian kami hula-hula muna. Asa tiko main giringgir tik bulung ngai rata-rata. Kami hula-hula masuk-masuk. Saluhut na mo pinoparina buru nami on. Saya amat taribata matong napasauton. Matuto. Jadi naro aku asa boy pudul kami yang buru. Naro nami dia pudul nami. Sada godang dape amo tulang. Sada hata mamo do opos right. Mole ate. Unang terpola ita? Dah. Ay joloroso ami opong madok mole ate. Ay udah kau di pudul nami sa tahun ng buru. Mole terhudul namon na sudah dapat taruhan na buru mo. Sa potom. Leson ni mapong. Gabi. Diamu. Bona tulang namin no bona nyari. Akan nauli na din kasali mga pumanok ko ba kami ate. Asa mamakiparteknik kita. Roma amin madok mauli ate. Multong sungod di ape. Sopa namin dalan namin madok mauli ate pasangapok kamu. Bona tulang no bona nyari. Sok kata ni sitiyo itu do honon. Asa raka bulung ni bauti sosok bulung ni padia. Laso ba niya kadopong majal na sotik. Maglabo puso mamo maparsaulian na susadiya. Matutu. Musik, asaborat kami manapa. Bona tulang do bona tayo naman godang. Tulang bonanyari. Roh akapahupumon opong manabutok kamu. Gabi. Ibuan ko rin si Panganon do muel tiyo tinahon niya kanaburum. Ipasak aka persidua na tong inay na opong nang hinahulit raja nami. Las maruan ni raja yate. Gabi. Ya kahami pahupumon asa titima na tinoba sungogolang melangguna. Godang susadi na terpesat kami dalam nami madok maulati pasangapon akadopong tangyang nami sa ito at tamak na manggohi pasu-pasuna. Matu. Sa matu akadopong. Buah ita sa dahata maita. Jadi maulati madi amang buru nami. Dinaw taruli hami amang buru.
Ima bona tulang mudo bona ni harimu marga sirait. Asa donon nami sonan tua asa bago dotong namar hal tuna legiatan di robean. Horas hawi nama jalo sasaluhut na nilemu amang buru. Merlibaga datong dia musikat ni namang alea. Matutua pong. Asa sahat sul sahat subotean. Nunga sahat di bawah sadarion. Ima adat persaur maduaun ni naboro nami. Saat meratar nabidang. Sesaat pesalut namu tubang gabian saat perhorasan. Silo boti ma amang urbuah ujungnya ami ma. Buhuima pong, buhuima. Diamu pagosin ami. Gabi. Dinahum wal tio bina itu panuhatan. Bedamang masih tio-tio las padu mutu asata. Songoni madi amu rajani donga sautan nami. Nama kobasi ulat sadarion. Ngatongon pas jam 2 atau pertikianon pinasaan maduamu. Rajani donga sautan nami nalau makobasi taringot permanganon. Pertikianon sa maduamu nion nerrajani huta. Nerrajani huta. Ay senak yang membuat karotas yanon. Jadi itu hita salunan sa perhobas. Di basik ko ba badala tulak indahan ni. Molo si kabu indahan langsung di batu. Laporan. Dihita bonani azuton ison maita hudun. Pangiduan nami raja nami. Di barro salunan yang katuturta. Dinalaw marsipanganon. Ima. Rajani hula-hula nami, tulang nami, bona ni hari, tulang robot, tulang mangihut, dot, hula-hula na poso, hula-hula ni paopo. So di manang di kita salunan na nomor pari, boru ni atuto, boru ni si Raja Zona, dibantu mangidani, sa siko, dibantu mangidani, buto ruanan na karung dupero sa dabotan, nyopet ang dabotan di bijo, molorung sikop di sasara tempat, iban laporan. Unang paleleku. Buah dia merajani hula-hula nami. Boleh huduli tempat pehamu ate. Naung mercedopa-dopa mahita. Songoni manang naboso. Naboso bulung. Iba-iba. Anggo hami madok apa lautusan yan. Ikonisi. Mercedopa-dopa. Naboso bulung di bagian kuah. Molong sikop si panganon. Akaidahan baik kamujo. Idahan di bagas piring laut bangulan ni Uria. Molodung do sikap sana-sana tempat di bahan laporan. Idahani. Dibantu di basiko. Sudah hita akapamoron ni si Raja Sonang. Di basiko. Rupiah mujo na boru, rupiah mujo amang boru. Buat masih main nasi kop. Si bagi dani di basiko. Ngapa dituruan indah kurang domesi? Indah ni di basi kopamu. Wadi amunga dapat tadi dah suni. Ako na pena so dapat tindahan. Pangindahani. Ijo na sabi ni Pak Rofi. Lek kamu. Pangindahani. Molo parsubang. Sesuai dot bobo ni hasuhuton. On masakan nasional. Dangadong parsubang ipatupa. Ido berita ni hasuhuton Tuhan mi perhobas. Alaon masakan nasional. Masakan nasional doon dangadong istilah persubang. Songonima hubo-hubo tuhamu katamuin nami na magkahulong yami. Maulate. Baik kamu laporan mangidahan na turuan iba laporanmu.
Kapiting. Kapiting. Bereng. Molo mangikani unang acak. Mitor barisamu molo ijabuni asudo do pamoruon. Mitor hanam mardala kuson salimardalan. Unang ngong isasada gaberud. Hanon sisir soong pardalan ni tatara. Pagikani rojo hujolo ni jabuni asud ang komando marpugu joy sosude pabu dangi Si bagi lopan marpungu jo izoloni zabuni asuhutan sesuai Rojo Sosude. paretani kedua umum perhobas. si Tio Pember si bagi ke rojo Si bagi sosude lopan dapat kamuzo kedua perhobas. husok kita sude nama Nio Pember nama bagi lopan husok to sude Bilang jotang yang. tuhita na mangikani rojo sosude Piga bagi kani. Hamuna tolu tuzungan. Tuzungan. Soso. Hamuna tolu tuzungan. Ujung. Jolo jabuni opemawar. Hamuna du ijolo jabuni siopong do Pak Mau. Lama nih. Cek jodi sanga dong isa pangikani. Iki jangan. Onga. Hamuna dua tujuh lo jabuni silunggu do Parobi. Hamuna dua. Lama nih. Nah. Bolo dang boy unang pola mangikani bolo coba ya tuh. Tama kena dua-dua ayo. Idan pangidan itu lo walak nai tujuh bunyi pemawar tujuh bunyi pepermonangan rombongan itu tulang gultub borat kamu pangikani pangidani tuina pangidani borat jawa patalak tujuh bunyi pemawar borat jamu berusaha lagi tusan tutor. Oh tusan. Pementok kita. Jadi hamuna tolu tujuh jauhnya mariska. Ingani tepat nada. Ikut jolo itu ikani asa ikani. Jolo jauhnya mariska. Isima bagi tolu. Enggak. Hamuna dua tu sopan. Isopa yang sadanai ipasaro mau usus danak. So mau bertiga-tiga. Ayo nama macet. Kami mengatur.
ison, sadon. Ita bejo pangikani siya boru lima nai. Ang da beber risi. Tu parho basama na udul ni tarataki. Borong da boru risi bojo lima nai pangikani. Ibo neber. Lima nai. Isa nakiboru ni asuguton na sinoni. Lae pangikani. Tusan lae. Son nyon. Itarasan. Sama jan. Nah, itu yang ini. Ipakai jo eber ni pagidahan yon 5. Eber, pijam eber ni nai. Saya ada 2 lagi. Ija eber muna inang ipula pennon. Cik setu, ngabu be mak, abang ulu be. Setawi aja solo cek kami pangidahan inang sikop. Tu pamoroni asuhutot tulu halak nai. Rojo tu sonna sayuru bijo mabagi lopan. Ngadi naking. Usal le, pangikani na biru. Berlagu bodi, son. 2 naik. Jalan marah tu nyon. Soleh dah. Arong tamu na baru robi galak. Terjalom masuk ni. Terlendahan nak. 10 halak. Lai mana lena tulang ni mana let. Kurang deson. 2 halak naik. Enang perlu masuk tangkang lu sa hurang pangikan ini 2 halak naik sih. Walau na jonoki langsung tu pangikan ini man dolah mang ikan date. Jadi wala pora cepat ni. Buat tamu majo sa piring dawot ikan na. Buat tamu 5 juta sa tapasat panguluan uria. Tu panguluan uria nami. Asaroma mo mang tuson nang ipudi. Pasiko ma raja ni paruba so ngasiko ba? Diamu pangulan di huria nami. Gabi. Pasatamu ma. Tapahoma di tasalut na kamang dotak kainang. Tapasoma ka kegiatan ta at sa masuk kita tu acara parmanganota tapasada rohat ta martangyang maita. Mula-mula kami mendok maulati tuho ale debata perninggan basa marhiti-hiti guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluahami.
Disudet akka pangaramotiomu dot pasu-pasum diami saluhut na napungu di tongotongani ingananon ali Tuhan. Natotong dope makalason las niroha marhite parpunguan nami apala ditikyon ali Tuhan. Ali Tuhan nunga mardalan do denggan ima acara adat nanunga di patupa di bagasan partikianon ali Tuhan. Ali adorang soula jutami saluhut akka rangkaian acara di bagasan sadarion neng mangalap gogo mahami saluhut na marhite sipanganon do sinu monong rade di jolo nami. Adorang sopang kami ali Tuhan jumolo pasu-pasu saluhut sipanganon do sinu monong rade di jolo nami. Asa gabi gogo ne baru di pematang nami lau mangulahon akka ulahon nami na mangihut. Saluhut akka rangkaian acara di bagasan sadarion upasatayuma di tangamu ali Tuhan khoma totong nama masu-masu saluhutna. Di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tua depanmu. Amin. Pasatami mak. Songoni madiamu rajani ula-ula nami na uparsangapi hami do situan natorop damang dainang. Idok na tua-tua marbau taduk marbuhu holi-holi godang sebutong-butong otek sipirni todi mamasuma-suma amat tadebata sipanganom masak anggia ma pamurnas tu daging saudara tu boy sepanjang ibu sepaloma ibu sepanjang koli-holi asa dohonom masuk kata di situ tua tetiman hati nopas golang melangguna godang so sajihan nebo terpesat kami saya amat tadebata ma pasikopo pasu-pasuna martua manamangan amang baru apa kuda kuih baba coba aku tuh kita so nama pinggap parlopana tu suhu bolon khorong ni hula-hula nami naso madabo jabar naso manotor dope tiki mardonga jabar manot di pasar tahungan yang gak kahula-hula nong pasaton ada na nunga sahabe nakin tahungan rapak do jabar soni ma buah-buah ni parhobas malate nama pinggap parlopana tu suhu bolon ulu panganan suhu bolon calo hamuon suhu bolon baik nama pinggap parlopana tu paparani opung upar paparan yo pengubar calo nakang yan paparan yo pengubar calo kamu seka mo agak ya mang nama pinggap parlopana tu paparan ni opu rajai apa ngisi lanjut enon nama papara tu kita Bonazut marga Sitijak. Halo. Sitijak. Nama pinggap parlopana tu rajai ula-ula nami butar-butar. Rojo amu salah amang baru nami tu so nurupi amu jo. Napa saping ulu pangananoan. Amang baru nami Rojo amu salak pekko jadi amang pekko jadi ami oh ilo mau late tulang nami gultom pinggap parlopana tulang nami gultom roh amu amang hurang amang barum nih amang baru rojo musana tu son amang badak amang baru kon bunga asa butar-butar tulang gultom bona tulang situmorang bona tulang situmorang bona nyari sirait lo may sunang pola pause iman nom mo sa pasat bananyari si right
Tulang rorobo nenggolan. Tulang rorobo nenggolan. Tulang mangihut sitorus. Tulang mangihut sitorus. Tulang mangihut sitorus, pinggap perlopanan. Baik, lanjut, Bang. Hula-hula naposo, sinurat. Hula-hula naposo sinurat, ala pamono punoli. Hula-hula naposo berita. Hula-hula naposo berita. Lihat situ rusi. Hula-hula naposo berita. Ay huday, di amo namar hula-hula berita. Pasatamu tu hula-hulamu. Amat Jonathan do marula-ula Lihat dusu. nenggolan. Ngaira si kobe ikan ni mula mapangalopani. Hula-hula naposo kurning. Mula mapangalopani ate. Hula-hula naposo kurning, lihaton. Ngasih kobe bolo urak kurang utin naik. Boy nama isama-sama ni. Hula-hula naposo putar-putar. Hula-hula naposo putar-putar. Sada ban atau ban. Hula-hula naposo silaban. Mula ma tu parubasan. Hula-hula naposo silaban. Hula-hula naposo putar-putar. Obat talak naik tulang gultum. Ijabu julu jowi teres ini. Kabu ibi asal mau kuat. Ngasih kobe kan mula mapakalepan. Mula hati mani baru disugut nama ngurupi. Allah boy atur. Ay dia nak kena. Hula-hula naposo silaban. Hula-hula paopu silalai. Hula-hula paopu silalai, nga? Pasate. Hula-hula na Martino doon, Samosir. Hula-hula na Martino doon, Samosir. Hula-hula anak Majai Gultom. Hula-hula anak Majai Gultom. Hula-hula anak Majai Sinabela. Sa pasado hula-hula ta. Ahora ngolam mangako. Pasado. No, leto ko sana. Sinabela. Hula-hula anak Majai Gultom. Hula-hula anak Majai Silaban. Hula-hula paopo siya na Majai. Manurung siya na Manyagong. Manurung siya na Manyagong. Hula-hula niya Manyagong. Nunga hula-hula tokatorop siya na Amanya Unike. Hula-hula si I'm sorry mulati salah si tidak nak inung ate si Raja Sonang Gultom Samosir Papahan Hari aja nonga tang saat betul buru ya paite orang tua bo martapu bulung bo si matuani baru si payung si matuani baru si payung
Simatuani baru harepa. Leto amang baru tahu nga? Simatuani baru si alo. Udang pede-pede, udang pusong. Nga? Simatuani baru batu bara. Nga? Batu bara Simatuani baru. Nga? Pabuamu nang sae. Nga wana gora. Opu Rosana. Dengan perlepana ko pung paparan ng pung Rosana. Dengan perlepana to paparan ng pung Mawar. Na dua-dua ni huta. Nunga? Paroba sa ama inana poso. Lanjut. Pemerintah setempat. Huta-huta ma, aurak kuboto korni huta, namu mamang korai. Sakala dolok. Na dua-dua ni huta sakala dolok. Sakala toruan. Sakala Tiban, Maria Tonga, Maria Baru, Nunga, Maria Lama, Nunga, ngasabi huta-huta. Pakatop, bedoko guarna. Martabe, bakisat, iturban, udut. Martabe, arpe. Maria Tongguran. Dasa padahu. Sigaol. Tobak. Tang sa ada betul bun. Huriap, palingan kamu. AKBP. Huriap tetangga, HKI. HKI, Pentakosta, RK. Nunga? Lanjut. Punguan PTSB Center Simalungun. PTSB Center Simalungun. Bamba asal menong korai. PTSB Center Simalungun. Nga? PTSB Tiga Dolok, Komisariat Tiga Dolok. Nga? Boru Sitijak. Baru setiap sudah, nga baru kultom, angkau ulah-ulah nak ingungna, baru papahan, baru samosir, baru papahan, nga baru hari aja, baru hasian. Nunga saat, nga. So ni map pangkoraon tingkat perlupanan na boy upatupahami. Ati boa arong na nalubi hurang, nalipe.
Marsuara mo pong doli, radia de peson. Molate. Buang ngasih pul si panganon sa tajau. Pangulan Yuria. Duyamu pangulan Yuria nami ada nong sipul mar si panganon. Bu. Pasangan membangat dah. Pasangan mangan. Asabe kamu emang tangiang sipul mangan. Bu kamu maruk meja udah Allah Taala musik utusan. Olo mae. Asal masuk. Beres. Diamu pangulan Yuria nami. Gabi amang. Ala nong sipul mar si panganon. Ay dia ala mata pangulan Yuria. Gabi. Jadi sama tuh mamang. Aka ulaut tado aka pakatota. Asa boy dengan ditutup acara sipul manganon. Atau meredi mahita. Mamang ban, tapakai ketik. Ada orang sota tutup acara permanganota di bagasan tikion marede maita isian buku ede nomor 312 ayat 2. Nunga di leoko Tuhan si panganon nami. Kau hasang apa di Roma nuaing hubain hami. Pamatangi rodi gogona sude tadanalas rohanami. Psalmen 110 ayat 15 ayat argado di roha di Jehovah hamamate ni nania siannei amen tapasada rohata martangiang mahita di bagasan uduk serep ni roha totong mandok tehami tu adu pamu ale Tuhan di bata pardinggan basa wilalah hami takas asini roham di hami tarlungu bima di keluarga besar paparani opung lamohoton sian nama muhai ulaun partuaun ni dainangon saha tutikion di perstongaan dengan merdalan di baiko asi matotong roham Tuhan unang alang asin roham di hami saha na pataruho kami anon tu inganan persatu kinani ture dengan bainonmu jala totoko memasu-masu margogo keluarga jala totong tarapul nasida sian asin roham asi roham Tuhan di sudena akka tangiang hata togar-togar nang songoni akka haroni saluhuna akan melong roha di keluargaon saya parar ba Tuhan asa tung ditada keluargaon totong do asir di saluhuna akka na porsei atong Tuhan pasu-pasu masaluhuna parsaron namion patadaon holongmu di tonga-tongan di keluargaon nunga di paju pakoko kami Tuhan saluhuna di bagasad dami maulope Tuhan merdumusirak kami muse satok kinari mendapotor aka keluarga doh ulaun nami totong maho pataro kami di bagasan nasni roha doh dame nasyako asi roham Tuhan nang songoni homalateo kami ma di pasu-pasum nang di leko di hami di sariko ngulu perregingon nami marites panganul sinumon nunga sun hupanga kami Tuhan si panganoni nunga maruli hai muse gogo doh lasi rohana baru atong Tuhan pakon nami masalu na ilaho mamuji pasangapon guarmu jala mangulaw lomo ni roham asi roham sarihon akadongan nami akaruas ni huriam naso dapat mangan dope asa doho na sida marlas roha so kami na marlas roha dengan nanon moliate madiho uri buri sesa salu na dosa nami asa tungtau kami guarang gabi anak kommu moliate ma Tuhan oloi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami asi ni rohan itu hatta Yesus Kristus do tolong ni rohan de bata ama nang parsaronto di porbadia memandongan hamu saluhuna amen Amen. binasa Malate mariamu pangulan ni Huria. Malate mariamu pangulan ni Huria mangulong majo mama.
Jontong maita bonani azuta ni son. Bonani azuta peparang niya pong lamot. Si Anom masuk, si Anan keluar. Iya. Roma hita. Roma hita nomor bolong di Roha. Tadi kau ala
Mulai tema di Hasuton, di Sonro Dohami, sian pemerintahan Nagurmat Raja Imadot Pangulu beserta stafna. Ima menyampaikan turut berduka cita kami tu keluarga besar Sitinjak. Jongjok kami di son lai patibir do sebagai dongan saulaumu narapak masih tahu do hitalai di Parlamina Buron. Anggit mahatop sudah keluarga sabar kuat dalam doa lau menghadapi keberangkatan Buron. Dan tohodo berduka alai mabereng hationa nga adong dolas ni roha jela pinoparna penga sun gudang. Jadi ahape na diulah tasadarion dosma rohamuna itu na paling utama mula pangidot atas Tuhan. Jadi tujuan narang dia ma tong-tong di bahasa-bahasa tua tu hamuna ka guluna denggan sebui hamuna sadani roha mangulaw nak kana denggan tujuanon. Jadi biasa do di son hami jongjong dipatupahami do sebagai surat kematian Buron karena sebelumnya lah di kejadian mengburu pe dan diurus surat kematian ada perlu hamu administrasi unang gabe repot tujuan neron. Jadi on di bank hamil sebagai pengantarna, bolong pena perlu tujuan narion, bodoh hamur untuk kantor do sebagai keperluan tua kapangarat tu mana tahu dibutuhkan tua ke parkarijuanna. Jadi nang pesongoni hatakon hatataban sian bapak panggulu. Mulai tema. Mulai tema di kita. Jadi dia alumni, parjolo maju kami ya alumni lai si Besli. Mulai tema di Tuhan nang pehita di bagasan habot niroha, bolo dia ada batak madokon ngasau rumah tua. Tongdo bolo marsirang daging, sian daging, tongdo kita ke masa kehilangan. Kami sian panggulu nagori Maria Raja do staf, rotu so patada patuduhon, na benar-benar turut berduka cita, merasa kehilangan, na di jauh nawai ma inangon madapat Tuhan na. Inangon ma na tertua, na seleting di omak nami di huta tahun, na terakhir, aka ina omak na terakhir nambah tua. Jadi juara bertahan. Jadi sadariong ngejo Tuhan tabe kalau iman nama Jepang itu Tuhanna ngehabis be leting ni omakta i huta bulok sapulon. Jadi pesan nami Tuhamuna pinopar ni inangon akangon. Jadi ngasai be tugas muna merawat orang tua. Tugas muna sonari hanya menyatukan keturunan keluarga ini. Menyatukan persepsi, menyatukan bagaimana keluarga ini utuh untuk selama-lamanya. Itu tugas kalian. Untuk tugas kepada orang tua saya katakan sekarang sudah selesai. Jadi kami berharap untuk pinopernya Inang ini bersatulah kalian, baik yang di perantauan maupun yang tinggal di kampung ini. Jalin komunikasi, sekarang sudah zaman canggih, tetap komunikasi. Itu yang diharapkan oleh orang tua. Orang tua kita sudah senang dia di hadapan Tuhannya. Jadi ada yang kami bawa di sini untuk Pak Tiber sebagai gamot Blok 10. Sebagai sosok kita Pak Tiber ada di sini kami bawa, jangan dilihat dari amplopnya, tapi lihatlah kehadiran semua rekan-rekan kerja hadir pada saat ini menunjukkan merasa turut berduka cita. Dan juga sebagai sosok dan tanggung jawab sebagai Pangulu, ada juga kami bawa di sini sebagai ganti teras bunga. Mudah-mudahan dengan kehadiran dengan amplop kami ini, keluarga ini benar-benar bersuka cita mengantarkan Inang ini nanti ke tempat yang terakhir untuk di samping Tuhan Yesus yang indah. Jadi songoni mahatasya kami, sudeha muna keluarga ni Sitijak, asar saudara kamu no manaroni nangot tingana pertokinani. Mula tungadong administrasi na penting na benan namin sa paset des nakingan, kami welcome do hamuro to kami apalagi naeng pinopar ni nangon nga 30 tahun o jadi gamot bulok 10. Jadi molate manihita, jadi songoni mahata siya kami Pangulo Nagori Maria Raja, saya dilongani Tuhan ma amu sude pinopar ni inangon. Oras madita saluna ope di pasatay ma tu alumni. Jadi mau lihat di Hasuhuton na mga letik kini kami di
Di dia lah si besli. Karena sudah habis so. Idea do tutudo ba roa pala akali alim. So tung sangamulak kalaki sokko man. Nawa aluja rate. Pama lai. Jadi di Bartikianon di Parsarumatuan Naboron rohami dengan alumni 87. Kebetulan mu saya bapak pes mu saya iso jadi protokol teh. Mungkin idea bapak oh itu mamang mama. Mungkin bapak pes tak kita dahami. Alang gohami jelas ditadahami hamu. Rata-rata rohami hona koltuk di zaman nami. Alang hurang malu hai bahasa Inggris. Jadi maulate madan dituata panjang umur bapak pes ate. Amin. Jadi di son rohami alumni tahun 87 SMP Negeri 1 Tiga Dolok. Tung sono peronai puang lebes utusan. Sian Anulita kebetulan si Presiden udah jadi bendara nih alumni nami. Alani las maruampang tung sono peronai naing di Parsarumatuan Naboron. Adong ibu kami songon ketingkan bunga. Tunggu tu dia benaing naboy di pasat kami. Saya sudah tua don nami masih kopa hodong les rumah. Odi susah di naboy pasat kami tu oleh non laiko. Saya tuat taman natong namang kugi pasu-pasuna. Asasa solo sa utin tegaras. Pasat kami non tu laiko. Songon ketingkan bunga. Saya tuat taman natong namang kugi pasu-pasuna. Matutu. Songon ni mata siya nau mulutung adong napedongan naman nabay. Adong ipatikian. Maulate ma dituata maulate ma di tasal no ma. Maulate. Abu yang bisa nami raja nami. Jadi songonima na hype di lama jalang mahamin baru ya lusi. Tertolong di tradisi di hutan namion. Jadi songonima malam hotate. Na saminggu na salpu martaropo do hitate hitana dua igudangan. Jadi sonari ala na buru putar-putar wala na taring ngamar masih patuturan marga hitate. Jadi mulai sonari majuwa bang mau tuau. Jadi alana alai sadarion tulang robot munduh hayu naking masuk kau. Jadi ngopat tali masuk kau tulang robot dah. Anu depe ulah naposo putar-putar. Jadi mulai sonari nga dingga biju muat ngala ngaso nang binang oda. Oh lu tulang, lu tulang. Tarobot tarik na gudang na minggu na salpu. Jadi songoni mana yang majalah kami yang upar gosinami, baik kau majogo dan kau partusi. Ukapan pemerintah setempat dot alumni pasatamu maju pemerintah setempat alumni Universitas Indonesia bagian Tiga Dolok Melate. Jadi soalnya diamu pemerintah setempat dot alumni selalu namamu nama kaholongi kami damang dainang nong pasat perbuan ni holong na las situturo anami ipatuduamu holongmu di Parsarumatuan ni dainangon madok melate gudang mami molutung hata melate penabuta prasatami amang dainang
nang pasahaton parbuin ni holong na lasmarohani damang lasmarohani dainang sinuputi mami oras Gabi. Baik masa atas itu tu. masuk ma rombongan nasian Seribu Dolok, do rombongan nasian Siatar, do rombongan nasian Bona Pasokit. Raja nami raja ni hula-hula ka hula-hula na poso. Aka horong na mancalang doton si pasa na berpangaju amu teh soni ma mola teh. Jadi song lima, alang araw kora-kora di lima dongat tubuta protokol parsinabuk tuhita PTSB antar Simalung. Do nasian Seribu Dolok PTSB antar Simalung. Do suleba tutu nasa desa dawalu sitijak. Song ni raja sonang. Do bere narosian toba siap nate. Do nasa siat tarsom maita. Tarsom lima kora-kora siap PTSB sama tu dong saulaun. Iya, jadi terima kasih ma kubani nasiam tatang atur nami. Kubani hita haganupan rombongan nasian Seribu Dolok. Asai hujom mahita haganupan sahali maracara mahita. Pakai hita pertikian. Jadi hajon masih payung haganupan. Si payung sorap nasiam si payung. Ben, si payung baru kuria baru ganukma arisan. Iya, oke. Si payung makin perlobe sebagai buru ijabun baru pe kuria baru pe haganupan arisan di si payung tene. Terima kasih. Ipasata memang tu PPTSB. Ji sono mama, siya kamu berjolo, amu mga turun di amuna. Hai ben nonate, kau lima, hai ben pagkongkop. Mau lihat ya mak, ipada sana memang kebenaran nasiam si payung. Si payung. Kita lang palamar bagi-bagi ke, halani waktu si payung pakotupuan ni si payung sada manasiam. Ijay may ben sahap ni haganupan sangka marsalam kole ibadas ima nasongon pengganti kerans bunga. Oke, terima kasih. Terima kasih Bang di Tuhan. Allah diberi do panorang na jenges boy padu parpita hinaholongan ni orang 2 tahun. Anami baru si payung Seribu Dolok rodo hanami haganupan hujon patuduhon na doha nami marhabuk ni roha. Jadi pesan nami tu kamu keluarga besar Sitijak. Pesan nami roha mi tuson na patuduhon bohi nami na doha mi marhabuk ni roha. Pesan nami mudah-mudahan inang na hinahalongan ni hurtaon di jalo Tuhan di labungna. Harapan nami tong-tong amu marsada ni roha dipudi-pudi ni orang 2 tahun asalas rohan itu dina. Jadi alani waktu udang dope nanaing madokon penghiburan. Jadi narohan kami soni mana boy ipasahat kami opason soni mana liate. Pada sanami hunasiam majelis. Ya, terima kasih Bani Tuhan, terima kasih di hita saluhna, terlimu bima dihamu keluarga besar Sitijak. Kami di son ima dongan sa pangulaon di pohonang gurni Tuhan ima pamuromuna setua Jesi Payung songoni muse ito maas. Naparjolo ya moliati duduk hita Tuhan ibere dope hasehaton di hita saluhuna boy hita mangadop-adop bakke inang hinaholongan ni hurta na sahurmatuan. Jadi kami sian keluarga Seribu Dolok marhitehon ni helamuna songoni musai burumuna kami rodison napatari dahon kami pe ihu do marhabuk ni roh agi pe memang maulibulung na tua-tua on alai totak do hita molo di persirangan ni pasti do dungur roh.
alai ya tutuhan mahita mangido pangurupion asa ibere hakipason dihita saluhutna terlebih dihamu keluarga sitijak. Pangiduan nami dihamuna sudah keluarga ya ibu dini orang tua taon tetap sada paryahamuna hidot tong lasniroha. Ima harapan nami sian keluarga khususnya keluarga besar majelis GKPS Manuel Saribudolok ima nanayang sipadon nami tuhamuna. Jadi hubani situan nami age boto ya sonon make hadiran nami le boto hasoman na siam nahun Saribudolok Rosi Parhuta mungkin age bani tupuan haganupan hanami man na mengwakili yakin dohan nami marhetehon ni kehadiran nami ijon na siampe menambah motivasi Rosi sekaligus doain na mga pohi na siyam. Gidah kanami ten yang geo bani surat undangan duka na siyam do nagabe nyombah si godangan itong-atongan ni keluarga on humbani na 10. Harapan nami agepe selaku posisi buru na siyam ni rumahon tapi tetap gabe sibuan jarum sonaha mambahen asa ipudin ni orang tua taon singes haganupan. Jadi nasongon tanda turut berduka cita humbani haganupan rombongan nahan Saribudolok dom manok kani patupuhan nami sanggah marsalam holion doskon sekretaris sonai pakon age pati-patian ijama holi ipondos kanami aima hatan naboy ipadas kanami adong panginduan ni boton nami Mama Asri halani ijon hasoman ni satim mambahen sada lagu penghiburan bahen nasyam. Iya, jadi hanami rodoh ma ijon ka, aima tim singer dari GKPS Manuel ya, Saribudolok. Jadi ijon hanami sihol mendudingkon sada lagu aima permintaan nikah kanami. Benesiam lobe par musik nami nalau salpudo haganupan. Sabar tokin nasiam, tokin deson sada ayat. Nalau salpudo ganu. Halo. Hindi ho kamu sautik. Nalau salpudo ganu dunia sengadong natuta itano tading do haganu nahina dongkon lanjutlah. Ya on sada lagu kan bersama kon kanami ase ulang malungun tu uhur na siap haganupan. Nalau salpudo ganu dunia sengadong natotap itano tading do haganu nahina dong konmui angkorong matuhani mandilohan nalau cupang mau se panorangi sirang tondu aku lami taring do haganu nahina holongan mi anggoro matuhani mandilohan jaga mahamiji bai pandiloni ulang taroleha jaga mahamiji harian morgin
hanya satu ayat. Terima kasih. Ya, terima kasih Pak. Aima nasongon mewakili kuliah hagadupan Seribu Dolok. Masuk mah sebuahnya arisan. Merjojor mahita teneh. Tambak mawar lobe. Benesyam. Ya. Perlebih hita tongon, maka tahu terima kasih begal hubari Tuhan. Boedo hita riap, ijon jongjong, mengaduk-aduk bakke ni inang hihaulongan ni uhurta ijon. Setabi nesyam, kubani marga sitinjak ya. Siapi, Mahanami, arisan ni, boto nami, lain nami, Pak Asri, Hasaribu Dolok. Jadi, anami roh kujon, aima marga tambak pun Seribu Dolok. Halak lai Pak Asri Pakon Boto sebagai panagolan bere. Aima ibagas tupuanon, aima kehadiran nami huma bani panorangon, asiroh kanami tupuan tambak hujon bani panorangon. Jadi anami lang botoh kanami tambakon marbahasa toba. Alani lang botoh kanami memang ya, anami memang asli do artini isi malungun dan si malungun ijai do kanami moyang dan moyang nami. Jadi bahasa toba lang botoh kanami. Tapi anami minta maaf ang godong nahurang. Jadi na jelas hubani na siyam sitinjak. Boru pakon panagoran. Hal songonon ini yang biasa, yang mengikutkannya kurasa ini 6 boru ini. Jadi na jelas itu semua rahasia Tuhan. Kalau sudah berani hidup, ya beranilah mati mungkin. Sonai mah resek ni kehidupan ra. Jadi sonari ibagas tonggo, kami yang kesau katahon, ya tong ibagas tonggo, sadaan nasyam, ase tarapoh podas uhurni nasyam. Madiar-diar nasyam marsi sukunan marsi pasadaan uhur. Sunai marahwa sahapku hubani marga sitinjak. Baru huma terlebih hubani halak lae pakon boto. Mama Asri pakon Pak Asri. Mungkin nasyam ijon radulang sisukunan. Tapi sialoan duhua hak nasyam. Jadi ibaga saya iboto. Ya. Kalau ini ibaga sah air tini nasyam do si kahanan, si ganjangan. Ya, malo-malo mahu mana nasyam mangauhon, mengiakan. Bani haganup sahak ni halak layon. Jadi untuk kai song katakun kapan perlu biaido, ya hal songonon hal biasa. Kita pinalo sonon do holi. Cuma marsilubenan lahir, tutu marsilubenan mahu matar dilo. Jadi haganupanai. Atas kehadiran nami. Semakin moru mapusok ni hurun nasyam humadale, dapat ya, jadi song kanai marahuma bani haganupanai, tetap kepada Tuhan kita berserah dan berdoa. Sunai marasa pati katakai atas tembaan. Songon pati-patian tokin nari mara yontus kanami sangga marsalam. Ya. Butar-butar. Terima kasih Bani Tuhan, terima kasih mau batakan upan. Ya, anami John Rodole, Bayasri sonagi boto nami Mama Syasri, tupata tupuan butar-butar boru bere pakoni bebere, nadong 1000 dolo sekitar ni. Adong doa nami tina biga-biga halak cuman merap pertitang. Jadi sidohonon nami le Bani Nasyam terlebih mana Nasyam na 2 sonagi keluarga Sitijak. On songon katani tulang naking tambak. On lang hal na luar biasa. On hal na biasa naman non. Cuman marsilubi-lubinan kita idilo Tuhan. Ibaga saile, harapan nami. Ya sadama uhur nasyam, pariahan nasyam, ipudini orang tua tahun. Asa boy haganupan, ahapin na masa permasalahan, boy ituntas kon nasyam, ibagas nadiar, janah ibagas najeler, janah ibagas arosuh ni Tuhan. Jadi lang para gajangan ay marsahap le, ay hampir si parpudah doam, nasongon pati-pati ata, akin pe pada kanami benasyam sangga marsalam. Jangan adong dohumay patupuhan nami, nasongon turut berduka cita nami tupuan
Uban na siyam nasongon panuhor, mengurupi pakuh ni rumah-rumah ni orang tua tahun. Jadi sanggamar salam makin pada sana mitene. Terima kasih, Mak. Tupuan nomor habot roha. Jadi awida Roy John ya sona mewakili han tupuata ibu Tuhan atik naholonao pero malas maurniam dedah. Jadi harapan nami ham sibagalan songkatan ni tahun na kinay ya malo-malo maham malo-malo manasyam di pertandingan orang tuton masaur na tua. Jadi sonaima harapan nami adong sebagai arisata sona biasa akima i pasahat tikimar salam dedah besan. Terima kasih. Pungguan Nasaur Malu Bulu. Pajolo ita madok mole ate tua mata debata dia salni holong dado boy ita pajupa boy di son. Mole ate di hamuna pertuhu nami sitijak au jong ison aima simatua ni berem sesari budolo. Mole ate ma di pasar ronami tu hamuna di siala buah-buah muna nang saur mauli bulung yon inang natahawolong yon. Pangidon nami tujulan nyarion saya sadama kamu di pertuat adik pedang maralaman inang nahinalongan ni rohaton. Ibig kami nakin do sejarahna bahasana inangon joloman mertua do. Satabi amangdah. Kami sudah berjanji kepada pendeta jam 5 acara harus sampai kepada gereja. Kupoto kami do holong munai namar keluarga. Allah diupayakanlah singkat. Jadi mau lihat apa abang. Jadi sedama rohamu tujulan yon lapar bahaton di inang tahun saya yang giam martabadabba bolong di hamu suaksongan inang hagabion hasangapon hamoran. Songon ini masa nami mau lihat mak. Mau lihat lanjut. Bolong nami boleh masangga masalami pada sekanan. Nunga ropongan nasihat dohot nasihan bonapasogit. Terima kasih mak. Kubani nasyam hasuhutan abang nami song ni dot hula-hula nami setijak ima naboy ben hanami acara nami yang Seribu Dolok. Pada sanami ma kubani aima sanina nami aima kolehani sanina nasyam tene. Terima kasih mak. Jadi mulai ate mak jayop itu tuh sama doita pete spesial tas malung do cireja sonang narosa Seribu Dolok kate. Ada ros tu sih satu pete spesial tas malung do cireja sonang. Roro bere nami. Boha kabere nami nasihat toba dot nasihat mersadama atong uparatai parjolo siraja sonang narosa serbulu. Singkat padat bernas. Jadi mau lihat tema di Tuhan mau lihat tema nang di kita saluhna tetap kita makatahom mau lihat hutu hatta GP kita di bagasan pusok nyuhur. Jadi hanami ijon aima tupuan jong ijon tupuan ni si Raja Sonang Seribu Dolok sekitarna. Jadi anggohan nami boto nang palahan nami bah merpodah sesuai doh waktu hata ni tatang atur tanak kanengan. Jadi mang nasuturok sopiga pihan nami ima tupuat si Raja Sonang hadir bani panorangon ai mungkin adong akahalangan na diardoh aganupani. Jadi perjongjong namion nah aganupan do tupuan si Raja Sonang na dihut parpusok nyuhur bani parusarumatuoni orang tua tahun. Jadi nini hurhu aimah atas yakkan nami siar Raja Sonang anggota ringot tu pati-pati atta ya akimah sangka bersalam ibadah sekanami. Sonai mahata nami siar tupuan Raja Sonang mau lihat ya mak. Mau lihat Jadi PT spesial ter Simalungun Ima Seribu Dolok sektor Seribu Dolok. Jadi melihat setabi di luluan dari bagasan na tarilulilu. O kami yang tarilulilu apa? Rodo kami sian PTSB sektor Seribu Dolok. Nasongot turut berduka cita ima parlau inang nataholong. Sehingga amat tujuan nyarion saya dilihat Tuhan marihamu akasilas neroha sosoni. Amin. Saya dipada Tuhan akalungun neroha setongah-tongata. Saya dipas-pas Tuhan ma aha natasak kabi. Nasongon anggarap pati-pati ata tiki masalah manoni pasat tabi. Melihat ma.
Maulate, lanjut. Dari Bang Gogom, Ketua PT Semantas Maluma, Nasa Desa Dawalu. Jadi Maulate ma dito hatta takas do tahilala asin rohana di bagasan sadarion. Mulai sian pertakot di mata nyari dengan ulau ni satu bagasa partik kianon. Na parjolo tuang kiku. Opado amang. Paima. Opu si paima. Amalamhot do inang dison. Sidonokku nunga saurme 2 be omak tahun. Jujur ngolu dak kening. Pitu pulo pak ma poparanna. Pitu pulo no. Pitu onom poparanna. Molo di zaman songonari sangat luar biasa on. Berkat yang sangat besar dari Tuhan. Hamura namar tinodohon 10. Onom mai anak opak baru. Opak maboru. Sidohonok kutuh angkia. Ala homa raja jolo noaing. Poparani bapak tado omak tanah saur maduaon. Di budiannya omak taon. Iko boy rahutomu saluhuna. Hamu namar-marangki dok saluhuna ibotota. Do aka poparanna sude paupuna. Ima tugas ni Raja Jolo. Ido ikut dengan pimpinomu parmahanomu saluna poparanni omak tahun. Gabe. Opu lam hodon. Ni omah hita namar-marangki bereng bojoni. Gudang do hita. Ro namar-marangki do akaburutta. Akautusan do pion. Siad desa nawelu, siantar semalungun. Molopoda do ro par sektor dak siak ihu tahun. Setabi mojo. Jadi utusan mak. Jadi naudok toho anggia taringot tu parhamaranggion. Gudang do hamiro di parsaruma tuaun ni omak tahun. Asa dohonon nami ma tuamu peparanni na tua-tuaun. Tapulan ni sebagading matong. Didolok ni pangiringan. Oras may tatong na maramarangi. Do na marboru. Ala tak kasita. Marsi pa iring-iringan. Matutu. Emes tabatua matong. Parlinggoman ni Siboro. Di batado si Leotua. Oras mahita di parorot. Ador sopa sa tami anggaran. Di laik kuna burju si payung do ipotok kuison. Hatahonon nami do lairo ito. Di Bungata PTSB Siantar Semalungun. Tung sangat do kami. Sangat do kami di bekabu hula-hula. Kami di Bungata PTSB Siantar Semalungun. Asaronon nami do tong. Anggia ma lam tu dia pelau mangalaka akka bere nami dapotan muan. Natio dapotan japalan nalomak. Akka zolma na burjumar hula-hula pasu-pasu siat tuatai pitu sudu suara mara ima hata tua laiku si payung son doho ibotokku totong liak kamu narohamuna moladong akka siguguata ibungata PTSB Siantar Semalungun dang magona ibotokku da laila son namat dangguhon batu tudolo dui asopen waing otik naik nama bapak. Pasik koma. Asa pasal nabi nama anggaran dasar Siantar Semalungun. Titi mana tinopa gola pangorahuna. Godak sosadia anggaran dasar sian PTSB Siantar Semalungun. Asi maruan tuata. Marta bataba ma pasu pasuna. Di pasaha bendahara ma. Dah tikna macalangi manon. Sama dungau tulung aku tan nasiana jibata. Songoni mahata sian PTSB Siantar Semalungun. Di kamu orang ni hula-hula nami, hula-hula na poso do hula-hula ni pahopu. Boleh bagi kamu pihak tahun nopung doli raja nami marsopa kami. Nama masuk sadiri do nang nahu kora kami. Mau lihat? Mau lihat madi kita, mau lihat madi Tuhan.
dihamu amanami atau rajai raja Sitija rodo hami donga sahut opuk sean haripa sian najibata alani ibu hami do pala sadarion ima adat sahur ni matuani inata nata holong inut alani amang adong di papunguhami songon dalan nami nalao mangurupi tangan muna nampe songod dia be amang anon naboy terbaik kami dang alani tois nami dang alani holit nami amang alai martangiang mahita tua mata nomor tua di bata di joluan yarion lambita bahi ma akapasa sunat amin asa songon hatana tua mana nidok sititi masih gopa golang-golang parahut na songon ibe naboy terbaik kami anon amang sai godang map mau lihat tema di Tuhata di inanami opusean rodo hami siak huria KBP Ajibata doh hami marduk ni roha di parborha ni na tua tahun anggia ma di joluan ni arion tabba ma songon semangat ni tiruhamu ma songon semangat ni na tua tahun gajang umur na lubi ma songon ni gajang ni umur muna haduan jadi Halo. Jadi permusit nami. Asa, aku dope. Dia 20 molo huria mang makatai olo. Lain. Tua hita molo huria makatai. Pada maba ini nang pada. Jadi anggaran ini nang opusean pasahaton nami ma do tupat nami tupat liat sahaman no tuhamuna. Songon dok tua ma ba si titik sekolah golang-golang ma pangarhuna oti susah dia na pinatupan ni huria ina pungon selasa segudang ma pinasun songon ima sia kami dongamu sa pungon sian HKBP Ajibata butima baik kamu mah godak calomu godangmu jadi permusit nami ngasohon alo jalan tijakon pai mana kirang-kirang asa majalak kami adong alus semuna tapi jawab paling nami nak obai alus bang alus amang borku. Ya, terima kasih mabani Tuhan. Terima kasih ya Tuhan hanami huban Indonesia tupuan sapanghapan Sipayung Seribu Dolok. Sonai humbani pimpinan Majelis Jemaat GKP Seribu Dolok. Pakon Kuria. Sonai hubani tupuan Purba Tambak Seribu Dolok. Sonai punguan butar-butar Seribu Dolok. Tim Song Leader Seribu Dolok. Tulobima, hubani PTSB, iya, nyonna. PTSB Siantar Simalungun, Sunai Pakon PTSB sektor PTSB Seribu Dolok. Siang songoni tu simatuani anak nami, ima lenami Pakon nasi besang. Pakon hubani guru-guru pensiun tene. Ya. Jadi terima kasih dasai heton hanami huban Indonesia mahaganupan nambah kaholongi hanami ay mabani parujunggolo ni orang tua nami John. Andohar age hubani iya totong nami tene purba tambak humani. Ya. Humbani hun simpang bagi. Terima kasih heton hanami Indonesia. Namulak peholi na siyam sa iring-iring tuhan man na siyam ipardalanan asibuy humandas na siyam ibagas na sehat tonggon na siyam hanami asi tongtong hanami ibagas gogo ay man nalahuman dopak kon pusok ni uhur bani panorangon so nama hatomban nami terima kasih ma iya ina ma oh iya otit na happy ala liba no doray malas ni nami tupuan sirita sonang iya ya, malah suruh nami hubani kehadiran Nasyam. Sonama terima kasih. Do Ajibata. Mate. Jadi Ajibata simpel lo. Kita damang dainang namar siya haulongan. Siya kami sa keluarga. Kolan hata maulate. Ilo na buhay tapar sa kami diuhan muna. Maulate, horas. Ina mate. Jadi maulate ma. Jadi ma pwede naman lo. Bay, masuk lagi kira-kira bay. Cai.
Dia. Ayam sih, amu. Nama Jabar rombongan saya siatar dot. Simak tersemalungu. Siatar semalungu dot siapa nama sokit. Oh, calon ini. Nama Jabar tupunguan di Sipayung. Seribu Dolok. Sipayung. Dah, akan dengan belau di Sipayung. Sipayung. Purba Tabak. Nya. Nyon siap tersimalungu dot nasihat. Toba. Arisan. Iya. Si Raja Sona. Sian. Ini ada sahutan aja parapat. Parapat. Nggak dia lo. Saya naik. Punguan nasian aja bata. Huria bahasa naik mang. Ini nama. Jadi songon mak. Mau lihat mak among. Jadi songon mak. Iya. Mau lihat gudang me pasata mi bonan ya suhutan tu amu. Sudah rombongan nasi masuk sinak kening. Nasi 1.000 dolok. Nasi parapat. Molo tu holan nata mau lihat me pasata mi lasmaruamu. Tang yang nami di dalam mula pihamu di dongan itu hatta mamu di perjalanan. Asa sehat, hepas saat di dongan di bagas masing-masing. Mau lihat di situ tu Mariamu. Mau lihat. Baik masa tanah yang mang. Parmucil mi. Asa atas itu nih bapak. Karena dia tahu orang. Mau lihat. Jadi soalnya madi raja diamu raja ni hula-hula nami. Saluhuna apalagi hula-hula na poso dan sipul lebihamu. Huda kami doa kapunguan nami alai termasuk nasi dedak kuju kami. Jadi sotung muru kamu akau pungda, sotung muru kamu babai non. Ngani ko hula-hula do perjolo asanda sida. Alai marwa babai non ma tatap pamu mahami kelengmon. Atau partikian non upasatami ma asaboi dabok tatar kita teh. Sali dua mau masuk kami hula-hula na pos nura dohot abarita masuk Mahmud Raja nami si tolu-tolu mabay molo atong sonoma hula-hula na poso sinurat. Doot hula-hula ni pahopu silalahi. Masuk mamu saya doot hula-hula na poso abarita. Ino, toy mamu sabar majo tulang. Sabar majo katulang. Ala torok doho. Sinurat doot hula-hula ni pahopu silalahi ma ala nama Namarang gitu na dua, sabar masuk keraja ya teh. Gabe majalah orang semalate madia murajan ibu. Roma murajan nami. Sitijak. Jadi songoni madihita. Hita pe Roma tu sopan ni asuhuton. Rap dot paparan puta silahi sabu. Bonani asuhuton roita tu so. Boru bere doh tiga bere. Tapake pertikian macam apa? Saat betu hita. Asarap mengarani di Tirson di Jojon pemorota. Baris maita sudah. Songoni ma nahota kami saluhuna amata raja do inata soribada. Narosya segala do. Seperti kan untuk apa para nabi. Masuk Mahmud Raja nami. Apa Bang Bur? Jadi mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema di hamu Bang Bur nami sitijan nama kaya patikian di hami hula-hula pahopu. Idea situ pahopu. Di pahopu marga silana. Sade son. Dot saluhut dot teman. Asa masuk mahita ujun. Suang songoni manang tuhamu. Hula-hula nami marga sirait. Masuk mahitan ni amang beruta marga sitijak. Suang songoni manang tuhamu saluhutna. Damang dohot dainang. Peparani silahi sabungan. Tong di ngananon. Songoni ma anggidoli tapunan. Dohot hahadoli tapu bolon. Bere do ibe bere. Suang songoni ma tuhamu rombongan nasihat jor lakataran. Dohot na dua-dua nami na huwak kami asarap udur mahita raja nami di jauh-jauh ni amang beruta marga sitijak hidup poti mah kami amang beru caloma panomun-nomun na rajaku gabi
hula-hula na poso sinurat do hula-hula pahopu silalahi. Nga? Pada nami, pan, pada menemon.
dia merajani hula-hula nami rajai sinurat dohot sinelai Raja raja nami nami dia merajani baru nami. Jadi songoni madi ita. serta bijo raja kuasa upasa aja takon pai masih uduti amu raja nami Oh lo, bahu udah tiang maraja amang baru. raja nami sopa nami melutik kipar masuk moi upasa hatami akasong sopa nihum nami katini ulu pulut nami maradupok kamu hula-hulai nama kilala tutik kido kami melutuk soni pe las maroanya katulang do natulang ate asa hatani titik mana tinopa song kolang dalang guna godang susah dia natar banyak kageleng mon manopa hula-hula na tangyang tamon saya mata debatama na pasiko pasu-pasu na silu matutu. uruti rajaku Gabe majalah horas dia merajani baru nami sitijak. mau lihat Songoni madi hita hula-hula sinurat tarlumobi madi tanamar dongat tubuh peparina putan selai sabungan. Rabdo hadoli tapu bolon. Di partikenon lepas haton hata paso-paso do hatan ulina dengkam meta turajani buruta. Dos mata hiktate. Gabe majalah horas jadi songoni madi habu rajani baru nami saluun nasi tijak. Gabe. Di partikenon ritol hasami di pogonia laman di jauh-jauhuna persarmoton ina baru nami. Rohami nak kini amang baru huwak kami harbu pirtu hamuna dohot emina marludu. Amang baru huboto hami dosa dia na huboto pahami. Alai songon hatani harbu pirtu huwak kami amang baru. Songon hatana matuna mandokon asa martata mabaringin marurap majariabi. Horas matun di pir matun di matogu. Tuhat tamatong tong nama masuk-masuk. Emma tutu. Songon ima emina marludu huwak kami marot utor marbulung tuginjang mangerbang tusya pirang. Amang baru na huboto pahami anjit malas rohamuna. Hatani nama tu mana mandok amang baru. Asa eminista betul memperlingkuman deken nama mok de batama siliho tua horas mamus kalu na di paroro. Emma tutu. Ima songon tersikut na hubok kami. Na pasatamuna kiningan sopan ihumuna. Di partolhas nami tepugun yalaman muna amang baru. Nunga di pasatamuna sopan muna tu hami hula-hula muna saluna. Kujalo hami jalahu parsulihok kami di saluna. Nauli nadikan na binasa muna amang baru. Mau lihat malas rohan nami meri itu dinami. Asa dahono masonata na betul na mandok. Asa bago man marhal to ne kata bidung marmiang horas mahami salu na raja ni hula-hula na nang manjalo song-songoy na dia muna raja ni burun namin ng mangalian. Asa di partikian rope sa tabi dia muna apara nami di hula-hula ni pahapu sila lahir antara sobat ako kutuha muna hubat sa tayo masoto notak kami. Sa partikian na tuha muna tulang nami hula-hula nami raja isi tangkang. Buah raja nami raja belon bersuara hamu. Gabi majalah horas hubat ako kami tuha muna na tutuan na hubok kami. Sian segala dolok. Gabe majalah horas. Jadi songoni ma dia musalu naraja di baru nami. Dung sip bulan non hupasahat kami. Paritian ni paso-paso tu akka pariba munon. Lianon nami tu hamu pertikian pasahat tu salu nasian akasilas ni ruhamuna. Gabe majalah horas. Jadi songoni ma dia muna salu na peparan ina baru nami nang sormoton. Dinos ditahite don. Natuari na mangarabot. Gabe mangarabot. Tarsingo paritian nami pasahat tu paso-paso tu hamu salu na peparan ina baru namin ang sarmatuan gudang na walu lepar. Ma raja nami hopar to kapak katayo sedus ni rohata dos ni rohanami peparan ni azuton pitu do to Na bedari kata-kata ya mang berusaha dan siak lapo bet nang marasohotan. Iga bihok kamu nang tuari mang berusaha ngon debek kamu. Dakwing mo to lang mama gabi na mulubut. Oh alay maperdalan na. Yang gotohonan na perjolo basa hatay man non tuhela dohot baru nami. Yang gotar singot tu bere nami aman ipaima pergongkom mahonon langsung mopung pasahaton. Asa sahat tuan sa ropung beto hate bereda. Mau jadi bagi menon tu akat ini dohon di bere nami selamutan non. Dungi itu nama ramarangi tu iboto nilai nami on. Do perpunga mamusetu anak perpunga tu boru. Boladok do pernah hurang panggohina nai. Satu hamuna habiahanna. Sonom matulang. Gabi majalah horas. Tari perpek ni na pitui hami pe mangatur Rusia non. Pitu ada ngona walu hopar tu aman ipai makan. Gabi mak. Oleh tulang. Jadi sokoni mate. Gabi. Atong baru sokoni mangarade mamuna bolo pasahatok kami. Asaya tahun nasi dah jo sepupun nasi. Gabi majalah horas satu hamuna para nami silalahi. Ajari malate mak di data malate nang dihita salu na terlalu itu hamu raja nemang buru nami. Gabe raja sahat ko. tabi tutu di puguri ala paro ima di persormatan ina buru nami adong do di jujungin nata ima boras pir dot emena marludu. Gabe adong do hatani nama tu nama dok
apir matok pakai bahul-bahul pasalongan pirma to dita saluhutna di batama mana baik kapan namautan Emma tu tu. asa eme sita batua perlingkupan di Siporo di batado na bartua luhutna mahita di Parorot Emma tu asa tu. titinda tinoba golang-golang ben langguna molotung songoni pe eme na marludu dohot boraspir saya tu hatta mana baik akka pasu Emma tu tu. sido boti mahami oh jadi tuhamu utana tarlu bobi tuhamu hula-hula nami markasirait gabi jala or tuhamu na tua nami gabi jala horas mang mau lihat masuk songoni manang dihita saluhut natin sada mapakate otta tu wah tuhamu buru nami nah di tuata mau lihat sama dia guru nami Sama tu rajai. Amu mamang guru besar. Jadi Sony mah raja nami. Nungasih pulbe makata Gabi mamang baru. Itu di do nama dudu rajai sama tuamu. Asa di pertikian ope, Roma kami pasaton perhitian nami pasu-pasu marhite soro rabu. Mangarade mahmudisi asa Gabi kami gendana. Tuhamu pada nami. Lau pasaton pasu-pasu mahami tu pasagoman selalu anak. napaparan na buru nami nasa hormaton. Pamurhadamang mahami marhite inunung kami. Hai rajaku geleng meru kami, geleng meru sudion. Unang bepang mangaliat makilala kita partikian. Ate. Sudia anak. Persagoma tu anak, song sinak kening. Gabi mamang barusan mahami sahali songonon. Oh, lo terhusong menon. Mana teh?
Jadi sadanai amang boru secara Mau lihat, khusus tu bere nami. Mau lihat si Jadi Botoro sama ada tulangnya. Di Kalau bawah mau bere dia aman aman apa ipa. ima. Doa Kalau sih. huingot Tiga pirak kami. lebih kurang 2 tahun nang merhasuotak bate. Alai sampai satu sadari undangan nong dobe di basa-basa hun di bata di hodat danak menang na di palome. Di partikiano di persarmaton di pengmon. Rohami pasato paso-paso tuh. Marhite ulus itu rambu jala ulus pangiri. Asirohan itu hatta. Tu dia belakam hanut tujulano saya toko di iring-iring di bata. Saya tong di ramoti Tuhan. Diiringi nang pikiranmu. Sada syadol hanut kutuha bere. Ya pengmono penglahmut. Hodo naga besi buang goar dia pengmon. Artinya hanut tujulanon. Lolo dia mersogot bapamon. Hodo nak piwenak koda di rumah tangga di keluarga besar opung lampu. Jadi saya dipindah pegawai di Batamaho di pasahak mapasapasuna. Asang dia tutu makilap senada umat Josi at nazonok tibu maho baru dilit. Amin. Tuhan mo pada nami. Benda bangsa permarmeme. pribadi ya jangan ada orang susah hati boruta adong nak kining hatam nang si hata honomu nunga jadi seperti kena Tuhanmu baru nami jadi mulai dia mula-mula nami ala lekang rubitik itu kami ima pemurung muna semua itu cuma meratapak pariban saya datang kita jadi diamu opusi pagira do opu pagira boru soto rodo kami pariban muna ima di pasar mazoni na tutuata jadi arong di bapung kami songon gati ilu manete tabani sa kapangarat do kaboruta iso manos sudi mau lihat rasa Taliban asikat na yun asa iti masih gopa gulang-gulang pangarok na pati sa dia pe day papumungita terus tiroata
Gabe songoni ma di hamu raja ni boru nami terlumuti ma de poparani na buru nami na sarumba tuam. Gabe. Dinong sikop hupasahat kami di partikianon ulus tiur sisi ulus nagajang jala ulus toro rabu jala ulus herbang. Anggia matir dalam bulu semuna tio menang ayat Tuhan muna. Asanggia matutu gajang berita gawe gajang berita horas tu pohon di mata nomor tua di bata. Di hamu salu nap di pinarikun ni anak boru namion. Sokon hata nomor tua nomandok asa gajang baik di bondar tio ma di subur. Marhite tem yang nami salu nak kahula-hula muna sude mamu. Peparan ina buru nami nasar betos si torok pinok parjala si gajang umur. Asanggia matutu si torok rabu no pasah tamion torok maribur ma peparan muna hana tujuluan on. Amin. Jala ulos herbangon amang baru dot tamu akan baru asima rohani itu hatta tundi dia pehu maringanan saherbang matangannya mata di bata masuk hamu tundi dia pehu maringanan bolotung songoni bena botar pasah tami tuhamu saluh na paparan ina buru namin na sarumaton si titik masyopa hodong malas ni rumah bolotung songoni pe na tupa ulos herbang na botar pasah tami sa gudang madihamu saluh na pinasuna si puti mami sama tuhamu. Jadi oleh tema asa Bapak udah mah mencahahon dinalaho masahaton ulus tanggorok. Mau lihat madi tuhatta di punguan nasa rumah tua. Gabe. Amang baru tijak. Gabe tulang. Di sodo kami lumobi hula-hulamu sian hula-hula pahoppo. Gabe. Ubok kami dusun amang baru ulus na gajang doh si torok rabbo asang gia gajang umurmu torok po paramu saluh amin alay paboton nami domang baru gudang niulus na po kami parhiten di pasu-pasu nami gudang na onom lebar pardalan na naparjolo mang baru asa ingot tamo naparjolo tubuh kami do hela nami gabe napaduahon usimatuani nami napatuluhon gabi mulu hati ya songonon perpunguan mabain tua ka anak sitabi mamang baru parsanggoman donan nonon amang baru aleh upatorang yotong pardalan na boy man nona toron amang baru napatuluhon parsanggoman tu anak Bapak udani helanami napaupaton parsanggoman tu naberuni helanami napalimahon parsanggoman tu pahoppu siananak napaunopon parsanggoman tu pahoppu siaboru songoni mamang boru nabuh pasatami alai buha adong kamu mana mangatur pon songo dia ma songo naidok ni amang baru nakingani ono mana buh pasat tambar hiten di pasu-pasu amang baru songo ma amang baru ate gabe tulang molo songo ni penabu pasat tamian nun parhiten di pasu-pasu nami amang baru ate gabe tulang asa donon nami kata ni iya te amang baru sada silup pagadum dua silup papuli molo tong suboy pehamu risubay kami dumobi di hamu namar harangge marga sitijak sude mahamu dapotanuli ala dia amang baru asa maratur mahamu perjuluma helan ngoni do amang baru kan pangatur ni raja ina mau lihat ma inna roha dihamu pada musi nami ala neng romah mi pasatu nulus tu raja ni pamoron nami bamajo pada musi nami edena hobartusik lihat coba tulang Thank you.
Ultima tulang. Jadi soalnya temang buru. Gabi rajako. Dungasikop tu pasahatami taringot tu bariten di pasu-pasu apa di tikon. Tuhamu saluhuna abang buru nami. Mau lihat teh. Alay di dos ni rohata. Natuare di nama ngarapot. Dos rohata na pola merdalan ulus solo. Alay sikat ulus solo abang buru. Tolong lu pasahaton nami. Mau lihat teh Atau rajako. marari mami hamu buru nami. Roh kamu dah dua. Pasal pasahatami ga sikat ni ulus solo. Adi soni mari kita teh nomor 2 sahuta. Rap udur mah kita teh. Nah, gabe. Ba? Ah, ido je mah sondi ya dong se. Oh, ido bodoh hela. Ada orang sahu pasahatami teh sikat ni ulus solo. Soni mamang boru perhatian di pasu-pasu nabu pasahatami pada tikion. Gabi raja nami. Masalah serah nami meridamu saluhu namang buru nami. Idok situ ya tuai. Beli gempa pagabi. Tumbuh dalu situ dua. Aremu masaut gabi. Nah marah-marah di nomor doka tubuh. Alah berkah beringgat dah marsipa ulua-ulua. Emma tuh. Di taringgot. Ganjang di umur nih dari nangon. Doka si torok pinopar. Atau sokatan situ ya tua. Tiwa matok air di sumur. Gajang air ni bodar. Sa itu matong saluhuna pinopar ni dai nangon na tingalhon na. Sa si gajang umur jala si toro pinopar. Emma tuh. Lumubi ma. Tiburu na merado helanani. Nangurap tarpai mahita teh di kita na berhula buru. Taringgot jaka nangurap sikot dopi paso-paso di basa tuata. Sanggia matong sono konstitu tui. Bintang narumiri sematong tiubuna sumorok. Mertangnya ngematok kita tuh materi bata di anak tahun masih merong di bahasa umat tong tu sudah sida sir-sira anak dohot buru betong toro sida pun kami siap hula dohoton pasat kami mak tuhamu dong sahutan nami dia upah nami ala Roma dong sahutan nami saluh nama otak nami pasahaton sikak ni ulo solo bapak mano bertusi.
songoni mahilaku do baru kuate gati ni sikak ni ulus solongi nabu foto pakami siak kami si motuam do akka hula-hulat do ako do kasahuta adong hatani na tua-tua nama dok asa titim mana tino pahudong las di rumah songoni pinabu pasat kami siak kami hula-hulam angki masu-masu mamat tadi batas igoki madi hita pasu-pasuna asa saat masulu tinogo tubaten ni tikaras tohori rundang ni bulan liling mahita mangolu di pasu-pasu Tuhan saat mahita barora satu panggabi tong mahita di ramati Tuhan sinogoti mami emang baru gabi malah jahoras uduti emang baru saat Tuhan raja nami molate madi mata de bata molate madi hamu hula-hula nami na poso sinurat dot hula-hula paopu silai raja nami nauli nadengkan saya lima ngapo manok kebaik kami ate gabi pakai partikia kita atong hati haon Roma ami madok molate adalah pasangan pokamu pasangatun hopar tu ada persahur madu ami dainangon di kita amang boru amang arade siani tolu hula-hula na poso hula-hula paopu pariban nunga oke pada nami berhati kami amang do uning-uning kami asal sopa kami horong ni hula-hula kami hula-hula na poso do hula-hula na paopu do pariban nami idea kita aero kita tu so kepala barisan mago sebentar enggak Mamang ngasih kau memang baru ke jam 2 mang baru nami obat torizalo do piring nai jadi sone ma dia mau hula-hula nami dok rombongan hula-hula na poso sinura do hula ni popo raja nami hamudo mamoda tu ami geleng mom dan sudah gua harap pudung adik pesosakot jadi badia dan sudah pasaton tu raja ni hula atik pepa pena na sosadia alani raja nami dohonom masuk kata situ ya dua rakak belum diboti sosok belum dipadia las marwani raja majalu na sautik merabu pusuma kamu ma persaudia na sosadia asa titip mana tino pasong golang balang guna godang sosadia na bu terpasata mi dalam nai pasang apok kamu udah nami tangyang nami satu atma pasiko pasu-pasuta sila po di mga raja nami buhui matulang na burjo jadi sedamar fatta manguda maulay ate madi Tuhan maulay ate manang di kita saluna amang baru dinaroha mo marsok patutuha mi akaraja ni hula-hula mo pabau to ba doha mo tutu pabau si malungon si boto ada doha mo do si boto hum alani amang baru nunga parsilok kami namar mia do mul tio dot ringgi si tu suara na pasak mo to kami raja ni hula-hula mo amang baru abong mur na burju
Asa dono nami, asa tu dulu kamu dapat tunggal natio. Tuturu kamu dapat poton apa kan alobak. Alani dono nami sona hatani jolo tubuh. Asa dua tong nomor haltu dulu ido nomor robian. Horas mahami nama jalo si raja ni hula-hulamu. Saya tubuh mani kamu raja namung burana misika ne mangalian. Asa balitang mapagabe ladi miani tabotak. Ari mu amang buru nami namar hamaranggi do gabe. Allah beri kami do kamu tak kasmar si Paulo luan. Asa sa masudu tinogu tu batian ni 300 tori durang di bulan. Ngasa satu tu aulat tu di sebagai sadarion. Anggia ma di pasu-pasu tuat. Itu berkorasa satu panggabi tong-tong mahita di ramat itu kan. Alane emang baru. Isedo asata jalonian pangujung inai. Hamudu macalo. Ido. Atas dia tu. Mau lihat emak. Diamu pada debusi nami. Denggado tutuna pinio ala dumenggado nani alaban. Ban madihami si tio las pado mema Tuhan Tuhan. Pertikian aku pasatay ma tu hula-hula nami. Mau lihat hian rajaku. Saluhun nama gesemaruhata makilala itu pertikian. Ucalo hami ma haroromu. Hula-hula na poso. Abarita gurning sinap tanggup sinabila. Butar-butar silaban. Alai sonoma raja nami. Ido ngaso ono pakatayon ay dia tulakon ay sono mandare no sol sali masuk may tasli hula-hula na poso olo Molate marihita saluna terlumobi di hamu bona hasuhuton marga citijak di son rodo hamisian hula-hulamu hula-hula na poso marga aberita tuhita paparan silau raja Boru bere de ibebere suang soni donga tuhu nami adoli nami malau mani aberita gurning suang songoni hahadoli pasaribu borbor marsada asamar natapak kita di son di gora-gora ni amang boruta marga sitijak sekian gora-gora di hita butar-butar marga boru bere bebere di gora-gora ni amang boruta hasuhutom marga sitijak hula-hula na poso di hita di son dubak kulit di hita hula-hula na poso butar-butar butar-butar mangarade maruhata boru bere bebere nami jadi songoni di hita hula-hula gurning asa mangarade hita songoni di hita namar doka tubo para ni uta silau raja hadoli ni poso ngalon si raja horpor raja ni boru nami bere daut ibe bere songoni mana tutuani hutan nami na kami na kuda baru asa saudura kita do raja ni hula-hula nami sirai saudura maita hula-hula na poso na maranggi lo abarite perjolo ya kudi maita do rombongan songon nama do si hatani tulang hula-hula na sesuai poso doa pelak berjalan hula-hula na poso silaban rapak ma do hula-hula padokku nama mata tinadohon padokku ma padokmu asal si hula-hula na poso silaban rapak ma dohot hula-hula na ramarangi samosir maulate siap komandan aboy gujalo kami tulang gabe Vietnami asa utomu ami aka hula nami na burjon apa na burjuhian don iloas do pangiduan nami memang hula godang nama rada buat tu sini
tiamu raja nami. Upasa masuk kata nami ponani sultan. Gabi. Titiki parmasuk mo raja nami upasa kami songkat ini sopa nami dung saya caramu. Dang namangoroy sangat ni rajai nama kilala do kami tuak kapertikian. Mulutung soni pe las marwani rajai ate. Anak Gabi. pemudo kami. Gabi. Dak kadu pangamak rere ama tulang anak bere do. Las marwani si. Asa Gabi. tani raja nami titik mana tinopas ngong kolang balang kuna. Godang sosadia. Nabo terbaik nak kegeleng mon baradupok kamu ulah-ulana. Tangiang tak sari tuat tama manggoi pasu-pasuna. Emma tutu. Sama tu rajai. Jadi mau latih mandi di Batam, mau latih mandi parsorat tadi partikianon. Tinauk sari saur madu ama na boru nami opulamot beruon. Rodo habi raja ni hula-hula musa luhutna. Dihamu marga sitijak. Tinauk sahat kami hubok kami somot pariten ni tangiang nami. Marite hon borospir. Dohot eme namar ludu hata di situ tua dohonon nami. Asa firma tokpoki baul-baul pasaloman. Firma to di busalut to parani na boru nami sarmaton. Lucu-lucu dia muak kapang omongan. Dohot eme namar ludu asa marludu mapanggabian. Marludu na perwasan di salut to parani na boru nami opolam boton. Raja ni boru nami abang boru sitijak. Gabe. Dison ala torop doduran nami saluhutna. Pitu grup mana kami haro nami onate. Itu menurut Jadi Panggoraon. inarohana minan alam Amerik makati kita partikian. Jolo saya takka mata nate la sisiman do mado hata pasuna. Desuata Marcela. Ate di ita namara marangi songo ni mata nate. Unang mason no mula hula so wana mangusap foto nate. Makataon pro spirito di ipasata ada. Iya. Dukoni masuk matu acara berikutnya des marata tulang. Gabe. Mau lihat. Iya. Ala makati tutik ita. Iya. Jadi songo ni ma. Parhite di na saur matua na boru nami pulang moton. Hubok kami songo parhitian di pasu-pasu. Marhite ulus na gajang. Nong tahatay na budari di Tonggo Raja. Gudang na pitu lebar. Ale pertikianon basa matupang homa na patotahon songo persa ni ulosi. Gabe jala horas. Sian hami ula-ula beri. Pak guru. Sian hami ula-ula na poso marga berita. Nonga kamu na budari? Pitu. Pitu. Dua au mama ngaturi. Ihelak kudok pahopuk. Ilo tikos. Saliman. Mau lihat. Jadi songo ni mate. Jadi tur maratur mando na turhon abang boru untuk songo nete. Jadi tur bagi om rumah. Iya. Oke. Abe asal upita. Bain terpasang betulang. Jadi pada nami nama lo. Asal bocah hatami. Ulas sikajang rabu perhitian di pasu-pasu nami. Tu oparan ni imana boru nami na saur matuon. Bain namang musik na lau partus. Jari-jari 10, oh teman-teman, ujung nahi masih terjalin, oh teman-teman, contoh kali di son, oh teman-teman.
Jadi saya lima amang boru. Gabe tulang. Karena mobil di hampo parani na boru nami na sahur matuon. Maliate. Ano pe utabay hami kapasu-pasuan nate. Mameri kita tutik te. Allah. Jadi sama tu kami. Sisa ada pasu-pasu mandok kami hula-hula na posoi. Mau lihat. Kabarita do gurningat Allah. Sama tu kami hula-hula na poso gurning. So lima siya kami hula-hula na poso gurning. Hata namin aking hata dia barita ima to. Mau lihat. Hasa hata ni ulos. Songorong ma amang boru. Gabe. Saya matuhela nami do boru nami. Saya tu pau punami. Laini hami. Iya, namar hamarangi hela nami do. Laini hami. Gabe, sama tu kamu atau kamu ma. Iya. Pasang tulang. Iya, jadi soal ini ma, amang pada nami nama do. Asal upasat kami, ulus nagajang, pariten di pasu-pasu nami, siak kami hula-hula gurning. Baik nama musik na partusi. Kami hula-hula na poso gurning. Pasti kanon pasatay mo sa ito sa mang buru. Tu putar-putar. Putar-putar. Maula tema amang buru. Gabe itu lang. Asa hudu tiha. Baru kamu udah bahuso. Tak pahit sa taberi. Dia bergerak pangulu sini turun doba. Jadi asalah rohani akka pinoparinda buru namion. Pasaton ulu si gajang rabu hari bajo gosina nasi matusik. Nama
Jadi ulu si kajang rabu sa kami amang baru teh. Aku paso-paso na paubaw ni Hamis sa mga mauli. Sebab lanjut kau. Sama tu hula-hula silaban. Makarade hamu do paopra. Jadi mula ate madi hamuna nakalay nami molo hami hula-hula silaban saruba mahami dohot haluli nami na parzuli nakin hamu mo na mga turhon. Sada matuhelamu, sada tu beremu. Hami mengatur anak. Iya. Jadi amang, baik kamu lagu paropus-opusi. Paropus-opus. Paropus-opus. Bareng-bareng jangan. Paropus-opusi. Maju. Tarusan. Idea amat tuai sana nai. Tak boleh opus-opus dah. Iya. Opus. Orang. Sama tu raja hula-hula putar-putar. Ay majo amang boru, nang torsi gasak. Jadi mau lihat mak, ada orang sesatu raja putar-putar. Di ami itu kasi hobing lumobi adul nami silaban. Nak kining ngapa satu sudah kajang cito rabu, tupa muruan na. Dohot diusuk kami nak kining harbu epir. Asang dia mamarihitehon persaur matuan ina dua tahun. Gudur padaon ini aci mo pangalaboy na diamu. Asa dijabu pe amu sorama gua. Tutoru suara marah. Tudolok mual dapotan mual latio, tutoruan dapotan apa pagadalobak. Asa solu saat tepotean. Saat nungan mantar na bilang berlalu nabulu. Inatan na sormaton. Gonggo pauma panggaben paroran. Doton, amang buru sinong banay. Adong sada, bakuli cara sendiri. Pasat ulos na kajak tiro. Buru kuda sa simorok-borok. Lima buru silaban. Kalau as bajo lepertiknya dami, asa di pasar tami apalah ulo secara lebari. Boy yang buru, mulai sih mak. Dia maraja nami dok, kamu do mamodahon bersih-bersih ni gajah rura pengaluan bolong bangi do raja ikut dulu bolong tu banguan. Silakan. Jadi boru nami, nah si borong-borong do elah nami rotuson. Sa lebar, togu pa pui mulodong. Iya.
tulang mama. Jadi amang pada musim nama pasal tulos kajang cito abu mahami tu baru nami lan ami papurami di so. Ba majo musim namar perdomuan tu si. Sama tu raja ibu terputar. Ada yang baru. Baru pas satu teh. Estafet. Jadi mau lihat mak, sahak mak tu hula-hula na poso siap budan putar-putar nanti. Naking mabuka ulanon di saur matani na borukon putar-putar si matua ima pala hula-hula teh. Tong manutuk museng sian hula-hula na poso putar-putar. Mau lihat mari Tuhan. Sian hami hula-hula na poso putar-putar. Rodo hatong madebotok kamu namang boru nami ulaon saur matua ni na boru opulampot na tabadepon. Alani hubok kami dotong marhite harbue pir dot mena marludu hatani na tua na mandokot titik mana tinopa bosi belangguna motik so dia na boy disung akan tulangmu harbue pir doh mena marludu debata Jehovah na manggohi pasu-pasuna arang boru hubok kami hasatan dulus bilangan napi itu alai langsung may sada di boruku sada ma di pahopukku dohot di nini ate dua ma langsung di paribotokku di boruku ate nali mana ya mang boru mengatur hon setuju yang boru pitu hasatan pitu ulus Sono terang. Sada matu boru. Ya. Sada matu berem. Sada Ya. huninim ngatolu tong ida. daong di sagom do naking ini atu pahopui do nini di sagom tu nini dua doto nali manai Babolate. Oke. Mau panggil mambur ate. Bama Amang pada musik. Patu parihami nang si tortoro nami pasaton manggohi ima holong nami tuna tuino iboto nami marhite ulos si tanggorabu nang si pasaton nami.
hula-hula na poso, putar-putar. Sangak do raja, sangak do marangi, hula-hula marangi, samosir. Dot hula-hula peparan nasi samosir. Dan inamo. Jadi alang satu ita tikau hula-hula na bertinuro samosir. Asa udur may taison. Sa tabi godang ma di ulaon na pinagsangapan. Gabe, ulaon sa urmatua. Di hamuna amang guru nami marga sitijak. Gabe. Di son rohami hula-hula muna martinodohon marga samosir. Ima pasat adat sa urmatua ni naburu namion. Lihat. Nakingi bon natulang mudo boras si piritodi. Asanggia matutupir pokki baul-baul pasarogan. Pirma todi musaluhu na pinopar ni nabborod. Saya ujung-ujung manang akan pasamotan. Emma tuto. Dohot po eme na marludu. Asa eme si tabatua ba perlinggoman di dekena momok. Amat terebatado na marsangap na martua. Sudema hamu di parorot. Emma tuto. Asa si citi sigopa golang-golang pangarahuna. Otik sosadia borsi piritodi dohot eme na marludu na upasat tami itu hamuna. Saya simat tungguran itu hatta, saya itu hatta mamanggo di pasu-pasuna. Emma tuto. Songot tabani parubani holong nami di akka ulo si gajang rabbu. Bapa ma maktatak. Maula tema gabi masalah horas. Sa tabi godang ma di luluan nasa ormatua. Gabi. Natua-tua madokon gokon dusi paimaon jojo sialusan. Di kokomu amang baru nami di tolu hari na lewat nungaro tuhami bawa napang madua iboto nami opulam hot na burjon. Gabi. Di tikyon nung maradeha mi di penguli alaman muna di jolo ni jamu na marapang na marjual sigong na sa sinahon parimpasan ni anak parimpasan ni boruon di sialani diwa kami do songon adat partuaun ni iboto nami on jala ubegami kabar di patu pahami pitu. Gabe po. Pitu patu pahami. Anak hurabi ataku. Manang songo dia pe au mangido tuhamu amang boru nami. Alana asing dolok, asing do duhuna, asing duat, asing do paradatonna. Nahuro di siya mang boru. Hamu mani narohakku manor daon. Alai. Molotung au manor da parjolo. Molotung non kira nahurang. Marsipasi kopak kita. Boy bang baru. Gabe majalah horas. Pulo son dag sipatu pon nami parjolo mai tupuparan ni boto nami on anak parpunguan. Gabe. Padua muse tupuparan ni boru ni boto nami on parpunguan. Gabe dua. Sada mai tupahopu siarana. Tolu. Sada mai siapahopu siaboru. Opat. Nako mai musai tukijang manang BHP alamar silo dohod do iboto namion do laik kunahinan manang BHP sada mayan non tu bere nami perpunguan anak mau lihat sada mai tu ibe bere nami perpunguan gabe nasara nai ma amang boru managabe pitu hamu ma nama nordao ala rodo paupum sian peparan di baru samosin ima tubuni sonam batong sadama tu anak peparan ni hula-hula marangi sada tu buru sada tu paupu anak paupu sian anak harusnya paupu boru do boru sada ma asa pas pitu te tulang ol ala itulang mangidu au ala marsite permoding sahur matu no penglamo do panarohamu manang apa iko kupaparan no penglamo do perjuli tulang dah gabi mau lihat pasang tulang jadi mau lihat mah gabi mata horas idola bana hita namar si pauloloan dihamu pada nami pada musuh nami ala naik pasaton nami ngasongon ulos si gajang rabu do ulos na gajang asang dia matong marulaon ala ni pertuan ni boto nami on asa
gajang umur ni akka peparanna baik majolo na hobartusi ano po pasatani songon pasu-pasuon pasatan ulus sudah ko cuma Raja nami dia hula-hula namar tinuduhon Raja Isa Mosir ya hamis tijak sisada hasutop dami namar haha marangi hujalo hami nakring haroroni hula-hula na poso siya na punglamot hami pe hujalo hami do hula-hula na poso siya opong monang naungi mesudei Raja nami aku bereng dengarong be. Mau lihat emang amang baru. Paroja amang baru. Hula-hula na majai sian ama martinudohon. Malah naungi masude. Maksud tu amang baru. Songonari, songono may tatu depoy may tamakatay. Gabi. Molo. Molo tinghiranong lo penatinggal amang baru. Molo kami sian hula-hula na martinudohon siya do kami. Rodo, pemalate, atong urut kamu mak. Ba di hula-hula na poso, isulah kisah kangen hula na poso. Manang beapi parjul-parjul. Sisa na pasu-pasu, sisa datangi yang mamur aja nami. Oh no. Gabe kejal horas.
Maulate ma dia muna pala sa luhod na. Dos ruwata kan? Maulate ma gabi majala horas. Nakiningan namang boru nungaw pasatami songon. Parhiten pas-pasunami. Ulo si gajang rabu do si torok rabu. Agia ma marhite di pertuan di botonamion. Las di pasahapon amat tane bata. Dihamu peparan ni ibotonamion na pala sa luhod na dot bere ibebere nami pala sa luhod na. Asa sao matong sondok ni dok ni na tua-tua. Asa na si tabatua main na parligoman ni si borok. Asa de bataro si tua oras mitaw sa luhod na di parorot. Emma tutu. Asa pinatikon husur main na di jolo ni rumah persatian. Manang tudia me amu pangalaka. Peparan ni ibotonami songoninang amang boru nami pala sa lutna tusima hamuna dapotan pas samotan asa sasa ni solo may na nililit tubot kene tigaras nungaw pasatami ulos pasong paritan ni pasu-pasu nami sayang dia ma sa atit ato panggabian do parhorasan maraku may natong do panggabian sinoboti mahami dan hula-hula na martinuon siya kami pala sa lutna gabi mancala oras Roma ami raja nami mauliate akan nauli na din na pinasaamu tulang dotamu na tulang ano sa mga pumawag kami. Oh. Alay do kalakan nakiring perpuri ay rodo inna. Manang alanong masu do? Lau masu ngayon? Asa bulus sa limasu lau. Nanon. Setabi ma di udah nibe protokol, ala nadong do pakatayo tadus nirohatta tajupai hula-hula anak macai. Jadi ujupai ma hula silaban, sinabila, dohot, gultum. Mo tarik nak kebetulan nang rodo hula-hulaku. Oh lo nyone ido masalahna. Jadi narwaku oh lo lanjut tala udah ma, ba masa denggan. Jadi mauliate ma di lulubolon luluan na sa urmatua asa martangi-tangiat kita unang margodang isi kapiton manutori lutung songoni manungay non pobartu jauh-jauh ni bona ajutom marga si tijak sa matu hula-hula na poso ama na martino doon dan siya na malamot siya na pulamot doon ngopumonang jadi songon na tahataya mengborusi nung pane gabe di pengarapotan bitu maulos na boy terpasata mauliate jadi doton dia do perjolo ulusan nami boru silabani do maning na siyan amalamot tulang ngadong ngan tudus-tudus na kining ima hula-hula na marhamarangi soni may utok kamu unang daholo Perjob siapa para ni opong lamot. Baru pe. Persago mematu anakna. Gabe, sada. Persago mematu boruna. Dua. Persago mematu papu boru. Papu anak. Persago mematu papu boru. Opat tamat yang boru. Jadi amang boru namang aturon na tulunari. Na tulunaya tong apalagi na muruk boru mo inamat tong. Oh, malate. Gabi. Namar pangido do hami dia donungan marlai do ala nang saudura do hami nakining. Olo alu keluar mo sa hami. Ido. Sono ma. Ido na tua-tua. Unangay lakay hai jolo hai pudi. Buah marsabar kung saya caron masuk ke hula-hula na poso siya na tinulo. Buah. Siya naman na maranggi. Olo. Ala na ongno dong amu. Kan ongno? Dos marwa Dia itu lang. mau pertikyan ni ami ang guru nga pola jong kami di so. Ama.
Jadi satabi dululuan nani hormatan nadi sonwai. Jadi bolot tarimangi do siap pakateno nakirat adong madok rodo laki hita ikon tegas-tegas sudah hita dang sidok kono naro imana rodo martunggu raja na jelas takora hadir atau tidak nanti urusannya iro sonari alana rodo halaki martunggu raja pengarapotan hadir atau tidak nanti urusannya sesuai dengan catatan panggil iro sonari habis ima mulai nang masuk do sada ima hula-hula na majaiset tinudon Ima samo siri ayo ayong dape hana ba ma lema partiketok kun Olo mama dos maroate molo tung perjolo pe sengjian dos ni roame sebenarnya manupa una ulima mama tulang jadi mau lihat mak nong umpar tanah tayo nak kiningani buru nami paupu nami imanal soldal perjolo maning amal ambot kamu udah perjolo sonoma gabi ang tulang persagoman matu anak persagomat tu boru persagomat tu pahopu sian anak persagomat tu pahopu sian boru api ga opat persagoman ma tu boru nami pahopu nami kadung dua onom sadenari nak ini do nono tong takut kira do iya persagomat tu anak persagomat tu boru persagomat tu pahopu sian anak persagomat tu pahopu boru persagoman hunini do nono jadi sada matu helamu sada tu pahopumu ngabe tong mana manuku kami ang boru sa maulutan nami perjolo amalamot do boru nami do tulang raja nami hotak kami hamu marhite peparan ni opong lamo do jadi kosi peparan ni opong lamo do neng pas ulos mahami si tolong rabu ulos nakajang ban mamusina namar perlu waktu si borhan
manay na ulos na gajang si Toro Rabu. Nabuhi terpasat tami siyan hula-hula na poso siyan ama na marabarangki. Gabi. Ang giyak matutu di peparan na tuha-tuha na sorbatuan di peparan na sudah dapat si kacangungur. Asa songon na doon pasa na kiningan ima dijabu sura maua tutoru suara mara dolo dapotan mo latio tutoru dapotan apa pagana lobak asa saat solu saat tupotian saat nungan adat paradaton di bain ami ula-ula musilaban lugu mamu dapotan panggabian peroratan molati ma Imma tu Roma amete rosa nami dia mau mang baru nami dia mau mang baru nami bok kamu capar di zorong kan asap pitu 5 tambah 2 Gabi bang, gabi. Bang, oke. Oke sih? Unga. Pada nami, saluran nami. Apa to hula nami, berarti kami amang do uning kami. Bege suara oh Yesus, bege suara oh Yesus, bege suara oh Yesus, nama Tuhan ihutun maaf. Oh Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malaikat-Ku, patuduh asa unang-unang binuang. Lupasahan madiriku, lupasahan madiriku, lupasahan madiriku, mangihutno Yesus Tuhanku. Oh Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malaikat-Ku, patuduh hamba dalam-Ku, asa unang-unang binuang. Bargogoy maaf Tuhanku, bargogoy maaf Tuhanku, bargogoy maaf Tuhanku, lama mursi horas. Songoni maraja nami dinaro akka peparame yanak kami nyudutun nitang yang mi madok maulate Tuhamu raja ni ula-ula nami maulutung songom dia penatar baik kami dalam nami pasangan pamu madok maulate las marwani rajai asa titik mana tino pasang golang berlaguna gudang susah dia nabutar pasangan tami dalam nami pasangan pok kamu satu hatta mana pasiko pasu-pasuna Tutu. Jadi open hita saluhuto orang dia kahula-hula na poso. Do hula-hula na maramarangi. Sisa dalu sumaitate, sisa da mapaonan. Gabi. Jadi songonima abang boru si tijak. Gabi itulah. Inang rohamu marso baujung.
Pauduk si majujung marlopik tangan tua lupa nami nasa saluhut raja ni hula-hulamu. Iwa kamu juhuk na jagar dohot aik si tio-tio. Hatan si tua-tua itu honon nami. Ya takut kamu tu dulu dapat apa papagan alomak. Dua tamu tu turuan dapat kamu tahun buat tio. Asal gay na batu ni rumah tibut yang disopo. Nunga gabi na boru nami pulang mo na sahur matuon. Pangidon nami gabi ama mo saluhut na paparan na poso. Saat satu boten 3 ras. Sahak meta saluhut dari mangolu. Satu panggabian, satu para orasan. So ni mahata pasusya kami. Saluhut akaraja ni hula-hulamu. Satu amo pertikian. Buhu ima pun. Ima? Jadi emang pada nabi nama lo. Tina humor tio bina metu panuhatan. Baik madi hami godak setio-tio. Las padumu meto tua saata. Sada 2 tolu. Pertikiano tu pasaat kami ma tu hula-hula nama anak majai sian ama sian na Martinodo. Paran sian pemonang. Gultom sinapela Gultom sinapela Gultom silaban mengasai masuk mamuraja nami. Hula-hula anak majai sian na Martinodohon. Gabe jala horas ma. Gabe majalah horas semang buru nami marga sitijak. Gabe. Bijojomu amang buru kami marga gultom hula-hula na marhamaranggi anak. Martinodohon. Na Martinodohon. Jadi dihita toga gultom manang na marhamaranggi. Bapara puta na gabi inaroha dumubi ma na saya tetap dengan sa parudaon na siya julu. Ima apalah raja jului opuku opung semangasa. Inaroha romaha mualang. Sudi mahita. Hodo amang si jalo pasahaton taringot dia kapakatayota. Adi ho babatua. Babatuaku. Sang songoni manang hita rombongan. Marga gultum. Toga gultum rak boru bere ibebere. Roma hita. Ay dia babatuan nake. Isod na nake. Oh dia hita naman. Ba mapong taparwaot tiki. Ay dia si tio amplo nga. Kung esok kita. Tapajolo tu so tapajolo. Ola so kasator. Roy ta tu so punani asulton. Manom hula-hula ta. Jadi inaroha ate emang buru asa jolo totong kehadiran nami soon gora-goramu marga gultum madi sobehami ready isip mamuse hasatanna Gultom sinapela Gultom Maula tema siak kami hula-hula anak majai na marang-marang gitu ati yang buru ngara debi hang buru lasoni mai da sila bela hula-hula anak majai asa rak masuk kita ison di gora-gora dia mang baru tak boru bere soni ba Gultom dua toha hamu lo nganyop ngahulului ngadapok be jalangan yo siapa kabaru langsung mau telepon nama satero coba tulang abu hujalo penomo-nomo ni inna roh HP hami ngadi harabangan ni utau buat termasuk mami tutongan ibagat semua buat karton dia sabar jo tulang pada musik nami tapi jo jadi alat tergora do na boderi di pangaramutan hula-hula pahupusan anak majae dos pe di haroro nami holam mabuan eme namar ludu ulimbar wani ala amang borku te gabe jadi songoni ma di haroro nami sian hula-hula pahupu sian anak majae marga manurung molate wani amang borku molate tulang molate gabe mau lihat ma jadi narohat wah, hamuro macalo mang buru manang nahami. Hamiro macalo. Jabe jala horas. Pada musim nami. Asa uto muanya katulang nami na burjon mana mang kudang na marado buat sih.
ada orang sudu di raja nami ditiki permasukmu upasa tami song sikak ni ulu bulu nami nama kira lau tiki do ami suatu mapakurangi rohani raja ya teh asa titi mana tinopo song golang balang gudang susah dina terpasa akaberemi tang yang tamai siapa tadi bataman apa sih kok pasu-pasuna sama tuh raja matutu asa bulu ni salam menatong pasar-saran ni sila lali molotung sa tao pihamu mang buru mangula ikop 7 tahun mangal lagi ditaringot na pinasa mo tuhami imalas ni roha isok kami na yung maragagultom dua manakip pangkorawan na mang buru gabi ima huda-huda anak maca jahe sien nama gabi majalah horas di tumulo ma mulai ate di pasar rohat tadi itu hata peringan basay nian dinggat do nong dirapoton akan dua taringot di ulau di bagasa tikot tarsongod dia nalaho gabitotong si bahonan nami. Alayamang buru adok kami di Tuba, adong di Pangaratuan, adong di Sumatera Timur. Innaroha dan porasala iba manakasi amang buru asa hubuto kami taringot pasahaton ima diakan am kataya makada tutuan budari. Tarsongod dia mang buru. Tiga siak kabikan lebar. Pitu lebar raja nami sian hula-hula siap bona tulang tukicang sudah pitu lebar asing ni si madua doh tulang apa sih mang buru ngadoh tinakin tu akka namar-hamarangi kamu kolat tu hasuhutom bolot be ima apala si tua-tua depe nuaingon tara ni ima apal fakku depe halakon inarohaku tu halakon de hubona hasuhutom bolot be manang na beda don notu na paduayana hahana ima par sakada turuan raja nami belum manakasi marajai ubanahu otak kami rajai marhide per saur batu ni opung lamondo perjulum manon ulas serbangi tu paparan opung lamot ukoni baru pe tu anak majai sian na martino dohon so lima adalah na imana udah biga matu apala bona hasuhutot tu na burukon na burjo pinong tu paparan na pasaton nami pitu manang opat gabi pasanggoma do tuana pasanggoma tubur pasanggoma tu pahopu personon yan tulang ulu sada mai tu helamu do borumu sada tu beremu dukoni hami mamangaturhon ido molo helanami ima apala sian siakangan parsagala turuan ima amang boruku amani upar inarhaku oddo hasuhuto perjolo do si anon baru penno belangkat ala nyodo uban nagawi satu san ulos tersong di dorak perjol ma di ulos sehan berenami son bawa parpunguas raja nami supama sopanami hotak kami hamu raja ni hula-hula nami na sian na martino dohon ala marhide persaun matuaon ni opong lamodo gabi ido bona hasuhuton ko perjolor tu bona hasuhuton gabi ala namar keluarga do ita baruda baru saha manon tu apalah helamu do borumu do bere ido tulang ido bona hasuton jadi narhaku ba atur namang dorma nalahu gabe si jalo ulos ya kami tulang na ima marga gultong persagomat tu anak persagomat tu boru dama omat tu ngaji ya teratur masong pertutur ni tangga ni balatu asa terjalo musikonunga unang badaliku ngabor nginon sada tu anak sada tu boru paopus si anak paopus si boru baru persanggomat tu anak ni apala amang buru namion anak persanggoman rabdo tu pahopu persanggoman matong tu boru dengkat johita boru baru tu pahopu si anak pahopu si boru opak manoangi persagomat tu anak persagomat tu boru persagomat tu pahopu si anak persagomat tu pahopu si boru persagomat tu nini doh nono 5 sada matu bere tu borumu helamu sada tu beremu buat tulang ido sudah dah kalau kau beda doh tu ala nyo namang buruk kumuse tong nungad i ay bapa udak kumuse tong buruna buru gultum nyo malak na nyo
Jadi nom matu halakon. Inaro jolo saya masuk sakabona. Saya sagaru tabain amang buru. Asa terhatop toro atro kau madigat seni. Atong tulang memang aturon. Soalnya namanya. Gabi masalah oras. Jadi soalnya mana king hawe pir no pasatan, pir mapoki baru pasalongan, pir maton dita saluna lucu-lucu nang aka pasalongan. Amang parmusik name. Asa sigura-gura din natok pamalusan ni aik uba. Borhat mahami mamasu-masu, ima pamaron nameon. Bam matong godang nagabe si tortoran name. Pasahanton ima pasu-pasu na digari. Baik, berangkat. Sayang disayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak, aku disayang Tuhan. Sayang disayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, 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 puji Tuhan. Sayang disayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak, aku disayang Tuhan. Sayang disayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya, glory, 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 puji Tuhan. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Oras. Ay, nadohon na. Nadohon na. Dang na be? Dohon do. Ay, si tua rin yun. Gabi, Gabi. Oh, mah. Daw, Padias. Lengkap do, dapola do joko. Ahan margagulton doaw, tenang noho. Baik, don, pos roham. Iya ido. Ido. Tiga naik. Pitu naik kan? Iya. Jadi, tak. Gabi. Oh, waktu hamuda nomor 2.
baru hamen marga ku Sahab, tonses ngasa itu lah. asa pasah tami jo pala hasasan lu sunami lagi asa saya sabat hangi Dapat syukur Raja Nabi. Jadi mau lihat Pak. Songoni mana pasah tami lu si torong rabu di persaurum madua ni imana boru namion asa badige do natong jalan na ubulek tu huta mar hite ulo sama pasah tami amat tadi bata matong nas pasah ton anggo pasu silu goti mahami butima sama muse tu gak bisa horas mau lihat mak jadi kebetulan pada saat itu agak buat area teh emang boru Oh, itu lah. Kubeleng emang boru ku alaman satu ngalujang boru. Itu lah ngalujang. Jadi kami satu dari waktu mahita teh. Bolo siak kami pasu-pasu tong do pitu. Gabe. Perpunguan mau tu sude pekarannya inagudau kudon. Tu anak baru tu bor perpunguan, tu pahop perpunguan. Sana anak bawa pusat bor perpunguan. Tu nini perpunguan, tu nono perpunguan baru tu Kuboru nabi anda terakhir. Dok beremu saja. Pitu. Oh ya. Perpuni anda boru nabi. Ngabe? Songon net tulang. Persagomat tu anak, persagomat tu boru. Pahopus ya anak. Persagoman. Pahopus ya boru. Boru persagoman. Tu nono, tu nini. Nini do nono ipasada mak. Idong, bama, atur mak. Asa boy, ay nagabisaran no tu, inang tu. Asa dabo perena. Daw sonod do, ang boruaw daw na pajodohon. Adong ko kaulan na uli tu berena, mi khusus berena nami jon mertak kado hido kaulaon. Ba maulat raja nami. Songoni do. Pada nami. Olo. Ada nang pasa ulos mahami tu paparan ni na borunam ni son bama, marolo boro tadiki. Bama, marolo tadiki.
Jadi soalnya yang baru siya kami hula-hula anak majay. Siya na marhamaranggi, sinabela, mulu tu songoni be kahasatan ni ulos doon nami son nama dua si diri siopay na huruf palu-baluna tu songoni be hasatan yak kapasupasuna pasatami asima rohan jo saigol ma kapasupasuna. Emma tutu. Songoni mang baru pasatami, maulate ma. Maulate ano pe wap kami tulang sama tu gultom. Ya. Gabi. Jadi neraku da pada son narepa tarsongoni manak tu se popara ni mang buru nami sasagalo turuan. Atur hom mang buru dak pora besi gua arab be. Percoba ma ima papa ima amane monang. Ya, baik kamu. Jalan atur hamu ba asa orang maus. Gabe. Aboy ding gabe benomo. Popara ni mang buru ko na syakuta sasagalo turuan. Opumonang. Ya. Ay sonot tulang setabin ala hupasa anak itu hamu ala na hupek kami konsep nami ang terjalo hamu atau rotulang ma si pajalo nauli na deng kemang tarsong nabi nami si nabela nak kingi marajan nabelai ima turhok kamu lau si mamu se una se ulah kita asa terjalo tortor gabe bama ama permusi dong do pabor haton nami pasu-pasu na deng gatu parmuron namion bajo lagu gereja apa nana sudah asa songon nata bujo bigon persarumatuan ni imana burunan wangga pami do boru butum na salilingon di tano parseran tano ba paraniak kamang burunami na dua di sian bola 10 do sagala turus yang kangat do si bitonga songon ini na burukon dua do akamang burumon songon anak ni manuk pak ni manukin na jadi mau lihatin mari Tuhan tah dengan tonga kaulau di bagasa tikto satu saderion pos rohanami dihami akahula-hulamu marga gultom na makaholong hemu songoni holong nami na julu mulai saat tamu tutano sakala turuan tetap do satu sadarion dang pudar holong ni rohanami molo tukpe parpudi hami haroronami selenarra sian na julu tetap do holong dia kana tua-tua tu hita jadi open wae molo tuk songoni pe urus na pasatami idok
Natara surat Galatia 3 ayat 27 Tuhan ima baru losok kamu cenderamata mau siap kami songon sada kenangan sian marga gultum titi mana tinopa hudung balik rumah otik sosadia nova satami ulos itu rabu segulang matong yang gopi nasuna sio boti mahami marga gultum ang gope si dohono hula pa hopu sian anak majai manurung naking Oras majalah gabe inaraku molosian hami hula-hula upa anak majai hata anak majai gultom matong ala nomor demu tutiki butima ulima ruang bor melate atong romami madok melate ate gabe mang boru jadi amang boru obat gultom sinapela gultom manurung pagori nga amang boru nami pada nami asaborat kami manopot hula-hula nami madok melate pasangan pun nasi dia pada mangkuk hula-hula namin. Gabi emang baru. Gultom sinabela, gultom manurong. Raja namin, roh kami tadupan ni Rajay. Dalam namin madok mau lihat pasang apor Rajay. Mulutong songonipe, labo terpasatami, gorin si panganon, dot bueltio, dot persetuan na tongkimu. Hatani, tulang na burju, titik mana tinopa sama golang balang guna, gudang susah di no terpasatami.
tang yang tamon setua taman apa sih kok pasu-pasuna sama tuh raja. Matuto, inarako mang. Jadi mau lihat mamang buruh, gawi masalah horas dia kau udah tadi bahasa tikon, saya denggam masa dulu sampai mengunjungi ulau tadi bahasa tikon, songon hami marah, songon gawe hula-hula penutup di akad tarik pajuwon ni hula-hula bahkan di akad di bartikiono. Nungal denggat di pasahat tamu akalas ni roha. Songon ni mamuka siya nasugut sa tubutarion, hotdo nang holong ni roha mo tuhami. Manilukon na nunga di fasatamu songot juhud namar saudara dohot aik tiyo molo mulak kami tutuan non molo tong dohame mabulu surura dohot do manakoki dulu ngado namang buru ino mon nami disi manguluk kami satokin jadi songon ima nong pinasahamu songon ringgi situ sara iman dokon netong ni hutur netong dakadak kamada wakai wewe manortor kami tong dipugun alaman nomor sangap nomor tua si gomgom na si sinon pangataran ni anak pangataran ni buru pajalu tua si anak taribata di sawar hamu hami dohot hepengmu sian sebahagian akan ani ulan leko tu hami atong dohon matok kata na tua si dohon asa tao ni silalahi matong na subuhi habangan niladi molo tung mangudahamu sa taon ikon lering mahamu mangalay sa isuang masaluhu nasa akka totong nani hoyhod dohot nani holson ni rohata inna rohaku au mamajalo hasahatani itu lang gago jala horas asa bolok 10 din natong inganan ni aiktiu segala turuan panatapat tumare songgang bae matok situ badomu su hasahata Partikianon partikianon ko pasatami ma husi matuan ni boru nami amang boru si payung amang boru harepa amang boru si halo amang boru batu bara romamu amang boru lakpola marsitomu-tomu akita si matuani boru nami marsiadopan maita marsiadopan isam mahamu si matuani boru amang boruku si majutak amang boru ngarade mau lihat isam mahamu amang boru marsiadopan kita isan marsidopa kan marsidopan molo tung soni pe situasi na huboto hami huida hami yang gua kadong sautamu ngaronak kini ala yang gue dati pasahato do tuamu namang boru sonon na pasahato ni hula-hula depannya idongani perhalang ulu jale pulina masih bocah perunga alayan nope mamang boru sama tuh mamang boru apa usah seputar-putarun namang Allah ya on jadi ayo unang ngalemu tarik marlungun ni roha ima di parujungon ni natututon roha misian simatua berhitihin nas roha nami kubok kami do sibobon nami songon namang rupi tangam muna mulutung peson hatan itu si dohon nami tuamu bulalana nami titik mana tinoba kulang-kulang nok marau na otik sadia na buhubay kami sigurang mahiton pinasuna songoni masian ami si payung dohot si haloho dohoton pasatay mamsay harepa sedaren si harepa sadahata batu bara jadi manusia kami
Si Matuan di Borumu dohor rombongan si Batu Bara, jepet dohon nami raja nami. Alana buati makilala hame di tiki. Ikan gabus, ikan lele, cepat lebih bagus ulau ini unang pola martele-tele. Alana ngalah botari. Jadi di son siap kami, raja ni perborumu si Matuan di Boru Datu Bara. Raja nami melotuk songonope haroro nami, songon dalam di pasangan pamu dalam di sumpa nami. Otik na sa pola si hataon gudang pola si pujion si titik masih hopa hodong bala si rumah otik susadia na buat terbaik kami si Matuan di Borumu do rombongan parhiten di tangi yang di tabetuan tamat tong gudang pasukan sehari masih kami raja di Parburumu marga Datu Bara maulate atong pitama gudang maulate badus marwata kahaduli nalau pasahaton para musim kami lau pasahaton Silua nami mahami, songo pendalan sopa nami, tuhulola nami, kaya memang nahu partusi. Ya, holo. Jadi, izolo mahamu. Ya. Nakinig pa isa na, pa idua, totoo ni ma. Kali nito, panujo na po siya. Raja nami dihamu hula-hula nami si tijak. Alana marosong kami rupani na ido abakod do nakikodo do mangudain na. Naboy halang uluboy talaga. Ala songonari italag medyo abaritar margaku. Ala ro kadahon ko dito gi kadahon. Molotuk songoni pe naboy tarbek kami raja nami. Ala so kamu mai songondalan nami so panami tuhamu raja nami. Ala takas ra ke kubege hibutami do tiki ido manedo rupani uli do pinggam putih ala do pinggam do pinggam pasu. Gudami salamu akanauli hata tangiang do pasu-pasu ya kulamu parhite ni tangiang do pasatu atamamu gudang pasu-pasu songoni masih kami raja nami molotu songoni benar benar harasok kamu memang lihat ma dia mata di bata mauliate madihamu amang buru nami amang buru si payung na burju do iboto nami opung Theodora baru amang buru nami arepa do na baru nami opung sean soni na baru nami damang baru nami si haloho doho Batu Bara hupak kilalao kami damang baru dung marujung na tuon ima na toras taon tohono si sadalungu kita pagkadugasan mo holongmu namar na torasi dapat makaholongi kita tarida do ita tutun na sada ala niya mang baru roha mo musay di pasata musat imo dalam mo mangurupi tangan namin alaw paborha
Pasidong ari-ari ni nguluni day nangon. Masalah seruan namin. Mariday amang buru martangyang duhamin tu amat tadi bata. Ang iya di amang buru namin na buru namin o paparamu. Yan ako kamu tudulog rapotan mueltiho. Tuat tuturuan rapotan capalan na lomak. Iya matu. Di pasu-pasu Tuhan mana udah di tanganmu dan udah di pikiranmu. Lam tu maju nama akapaparan. Asal rono masongot sinaw ni si tua-tua. Husanggar maporik hulubang masa tua. Sinul papanamu gabi na niula. Horas dia mu dalam mangomo pertiga-tiga. Tu maju nama akapaparan. Amang boru marhitei. Ala sisada hasu tundai tahami hula-hula mu boru. Rodo aka ulos na gajang dohot pirmatoti dan hula-hulata. Hupardu kami may alayamang boru donon namiro. Molo tohodo torop pamudo pongan ni hula-hula simetuan ni boru. Alai anggo simetuan ni boru sitakasan opak dua teh. Jadi molo tunao patipe hupasatami. Sok kata ni situ itu donon nami. Sada silopa gadong, dua silopa puli. Molo tukolan amang boru si payung harepa si haloho do batu bara na dapotan. Nang sudah mamu dapotan uli teh. Iya, matu tu. Nggak ada dapotan uli kami. Iya. Diamu pada nami. Sabor kami. Dang beri mangalen meto. Diamu pada musim nami. Anggiat posroani akap. Hupar dua kami mana udah kami sakorong ni hula-hula. Mana manggodang marmeme.
song siti umiki. Sonima diamu amang buru nami. Gabi. Sipayong harepa si haloho batubara. Rohami taton uperdua hami tua nahujalo hami nahulata. Asa hatani amang buru na buru do rombongan asa titik mana tinopa golang busi maibahan langguna. Godang do hujalo hami sakula hulata. Sama Tuhamu saya tambah badihamu pasu-pasuna. Silombo di mami amang baru sama Tuhamu pakatayon. Sada hata mahita. Mauli ate marajan nami si boto ada si boto uhum dohamu. Parik jadi mauli hatubuan ni halusi. Hamu do mancalo pasu-pasu alai do rajan gurmu dapat tanuli. Mauli ate mahamu rajan nami. Gabe ma jala horas. Jadi terhubung kami rajan masih kate. Iya mauli ate matulang. Para musik nami di siatar do utama tio di parapak doang ko panahatan badamang masih itu semua nang monang las padung matu asahatan. Mula may tahu tempat tak. Partikiano ko pasatami ma. Tu na dua-dua ni utanami. Parhobas ama, parhobas ina, na poso bulung. Pemerintah setempat nak kening nunga. Ale-ale. Saya masuk ma'amur raja nami. Jadi soalnya mah di ta'ala nang ujung token na ujung ata nama ulah tahun. Jabar panapoli ngani iparade rohita tuson sitijak dot si raja sonang baru bere ibe bere asata pardua jabar panapoli. Mau lihat Roma muraja nami na dua buta nami. Parubas ama ina na poso ale-ale pemerintah setempat nak kering ngasipul. Ngasih pemerintah setempat? Oh, nunga. Ngasih pul kamu? Nunga. Oke. Jadi itu hita parhobas. Sesuai dengan ni suhut. Tu hita parhobas. Asara pak esok kita na poso. Nakim basudin ejuhon ni suhut. Esok kita sedih. Donga sahuta na dua-dua ni huta. Parubas ama ina na poso. Pemerintah setempat nunga selesai dot ale-ale ni da inangon adorang tingoluna. Oh, ngasayang ko pemerintah setempat ade. Oke, gabi jala oras. Jadi apa tunaiku? Kalau manut ternama ita sarikat doakan na poso di son kita na tuani huta. Masa di lakam mamaraha kuran nama juhud da olehku. Ngaber. Tapaisa, usok kita bunani azuton. Pangurus syarikat dia. Na baru, usok na sesi huta, usok kita. Pakai seramudo, mercedo baru pemaita raja namanya songoni dah kena ordonga sahuta. Sisa ada lulu anak lulu baru doh kita. Oh. Malate. Marsi pakai sera namang, marsi pakai sera ni nang. Tak pakai ser uang bilangan, tak pakai ser. Pojok tison, tak pakai ser damang. Manang merdua lapis. Pargo sinami. Oma para tsunami sa sarikat. Doon na to tani huta. Vamos jogo sa mga liat johami. Halo.
isong nama dia mo bonani asudon. Gabi amang na tua nami. Sesuai dohot. Na ipasatamu tugas dohot tanggung jawab. Tuhami sarikat. Asa si tariasa johami na ninihunjuk di pangarapotan na hudari. Sonari pe asa marsuara masyan ketua ina. Bekamu laporanmu. Ketua ina. Melihat mak tadok tutu hatta ala tetado lian asido ton rohani tabula sita marai pason mangulahun ulota di parborha ni inas nasihat tonga-tongata. Ia boras nahulok pahami 26 kalen. Jadi melihat mak di Tuhan suku do sude alai molotungpe hurangi parhoba sedang masalah di hamid. Melihat mak di Tuhatta melihat manang dihita botima. Melihat nang. Nang pe sama hu ketua jagal. Jadi melihat mak dihita karena marong sahuta macalah surata. Sonau kebetulan dipilih tamu ketua jagal. Memang nastorak nami bek kami do usaha asa dengkat kita nama sahuta. Mulutung adong nahurak kami ketua jagal. Mulutung adong. Tari do penabo di pasat kami. Memang tamu teh hobar raun nak ke sudi. Rusuk kudong aku kapar hobas mangad do sudi. Jadi babar suara sama itu sudi na. Asa belitang pagabi do nanti mau narit teru gabi na barong asal mendengar kita marsi bauluran. Marsi hora sadu itu. Nasana tolak nami do saw kami do kami songon au sebagai ketua jagal. Berani daun mabuk tingoni. Dang ado. Hutang jawab deh jangan nih. Mau tukarok penamat jala auto terang. Dang boy. Nang baru tidak imana ngaulia. Jadi posro ada. Iman na boy natar baik kami. Mau tukarok pena orang percaya juga kita amang suhu nami. Molate. Amang. Gabi majalah horas. Nanginjuk mau jadi ketua umum di ulat tasaderion. Jala hucatat sian hita sarikat siliat na hujalohami boy dohonon 100% kecuali hasuhutol. Emar jumlah dona hadir siliata 50 halak naman daftar tuau. Jadi tokenai mau pasat kami sambil majalang tersingot isina. Naing pe kupasa mau ketua sarikat langsung mah makatai so ti jorda sesuk kita makatai kita na tuto ni huta bolo ijo na tuto ni huta sudah na tuto ni huta on tugas ni ketua sarikat bolo adong mga do pilisi ulang di paila akan na tuto ni huta arong nakikijadian dak pulau jelasan ni son bolo ne perlu ipadenggan hingga do ulau non. Walau tung ditunjuk imana ketua jagal, ketua umum, sudah do natuto ni huta. Alai unang iba songoni, kita nong natuto ni huta do. On sarap teratanya, saat do nakingan, natuto ni huta si buka hobung. Jadi aw nakin majalo, arang do huwa kutior. Walau nengi pertanya ko ni, silakan ketua sarikat do nama nukut tuau menghadap tuau. Asal opa jelas. Jadi songoni mah atas yanau. Unak sama-sama kita mabet ketersinggungan na tuto ni huta. So ni masya kau, dan pola si jawabon. Oneng pasatun anak rantau, so kapasa tutupat dobe. Jadi mangabay na uli na ringgan. Gabi. Dison rodo songan utusan siang anak rantau. Ni hutata ima bulok 10. Jadi dihida kana tua-tua. Mangabay salam denggan punguan ni anak rantau. Mulu adong nong mangarato kageleng ta buay manyak gabung. Tuh punguan nih anak rantau narong di tanah parserakan dia petah. Jadi di pasadok kuman tu amanya harus naik. Amalai pa do dus maroham do di bottom sitan. Kebetulan dua kamu jadi anggota di sini. Godangnya 2.700.000. Jadi bah horas mana di hita anak di huta, horas mana akaya anak kota nari pangaratoan. Songonima jo tanda turut berduka cita. Sian anak rantau mau lihat si dudul gabe ma jala horas punguan nasor madua di nomor sarikat nomor sahuta asatung denggan om dohatani nama dua nama dok satabi diamu bonani hasuto gabe
Ang dohatan ni nama tua nama dokon dang lekaan raja iha rajaonna. Dang nahutunjuk kau jadi ketua umum. Dang nahunjuk kau jadi ketua umum. Alai tahargai ba boa pemet ni jolma, boa pemet ni jolma, togos peiba harga adu na meti. Ima di hita na marsia asa marsi horasa kita na marsia sahuta. Ima pangidoan siya kami hita na marsahuta. So nima pangidoaku hita na marsahuta marsi horasa kita. Molate ma. Sabi na dyan namin. Kami tala oras. Kupasatay ma ay bawang sidohonon mo. Ati mamang. Molate ma dia mo ama nami ina nami na posubulong na dong dihutaon. Molate si Tutu. Apalo laut ta sa daryon la doho cuaca mendukung. Raja nami dot inang sorry pada inang namora baru dang hapalang las ni roha nami mangida ulaut ta sadarion boy sikop boy ture boy marsipanganon malodo amu mangaturkon nau pada dihami bonani hasutor tadi dah mai tutu kita namar dong sahuta soniro istiwa tinali lak dorong mangiu potar kotana sisa da luluana luluboru do ita yang kaparadaton ati pepaligan-ligan maragata atong marhite anggia mamatinangi marbinege amata debata tuak katik kinamari anggiat baliga pagabela di tinabatawon arita namar do sauta do gabe ala den gamma ita marsi paululu matutu la sonima di anak rato di hutawon adong do partisipasina tohom tutu aka anak rato na sida Agia madita baituan. Tapa ni panamoto do gajang liur hasehaton dinasida. Asa dohot dapat songkatan situ tua makuling masusuit ton ditongan di babuan. Horas mahita na tinggal di bawah ni pasugit sonima akayana kota na di pangaratoan. Raja nami Roma hami siap punani hasuton. Madok mauliate Tuhamu. Molo tungso dia penaboy terpasahat kami. Madapotok kamu marsoba Tuhamu yaka sadani rohata. Marsoba 10 jari mardongan uduk semat jujung. Songkatan situ itu dohonon nami. Raka belum dibuti sosok belum dipalia. Molo tungso dia penaboy terpasahat kami dalam nami madok mauliate. Marlapo pusu maamu mapersaulian susah dia. Sirobo di mami. Pada musik nami tahu dia murah mau lihat pada musik nami asa buhu pasatami kewajiban nami sesarikat jala om dope ami namar sauta nanaing pasaton mangurubi bonani asutun bama joko dang lau bartusi Siapa si malu bersyukur dalam sirika Tetap doa malu berhikmat mari bersiram Berhikmat nadai dan tinggal bahu baida
Langsung mainnya langsung. Sopahita. Siap bersih melulu suku dalam sirika, potong doa malu muhimat hari bersirana, luiwat madai dan tinggal bahu tani damang, tersungkul marohat kuiwat hari bersirana, tidak mata moni nama sahutau, bersifat leanan roha hitau, tidak mata moni nama sahutau, bersifat leanan roha hitau. Satu, tak sangka, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, tak sangka, arah tenang diriku orang itu, we, rusa-rusa pora-pora, we, serius. Tenang diriku orang itu, we, terluka mi pasudarona, we, serius. Siraya ketumbang, siraya ketumbang, siraya ketumbang yang serge. Siraya ketumbang, siraya ketumbang, siraya ketumbang yang serge. Cinta
Jadi tarsongoni ma di amuna natuto nami natuto ni uta bulok 10 sarikat rabdot pemerintah Stepang sa nakingan parhobas ama ina naposo suba letu pakali pakalung rabdot nakiyak kubegi hami adong dosian anak rantau pembantu nasida. Jadi parisamu mamang periksa jauh aja bang, orang sikop. Enggak, jadi
saat musun saat mati dukut dipakai di keras bunga saat erat nakok di pasar nautan di motor nabi son sesaat lalu tapi pemberian satu haronasan jadi itu kalau nak kepada nabi aku habu na uli haruan ibu karena dinda mau lihat untuk masuk dari peparang lain kita pada nama saya so pada Jolo mangapura sama dua apa? Jolo mangapura baru tertajalo marapak. Dihita bola ni azudo. Dihita bola ni azudo. Kita nasahuda. Kecomcok kita. Ipai tinggal jalan tujuan. Doton. Japaron. Bertiona. Ay, Diyo pa muna kay Nenay. Punta mo kay Nenay. Ulosta Songonon. Ulosta Songonon. Berarti. Jadi doa semaroha sangat doamu angka anang buru kami harung iburu berjulu berjulu mulai cuma yang usaha dua-dua ni amat tadi bekerja gua seperti kalau sih isiala di ulang di bagasi senariun di akta asudun nari asudun blok percaya dengan jalan tiur uli jalan pekerjaan rapi anak pulau si mulai banyak kon mulai 2 hari dua sapung isang kakakali doon na doon doon kita ternyata dibandingkan sama tadi bataro kon rami apalagi bagasan sedarion mau lihat ma di hamu na tuwa-tuwa ni huta di gudang ni pangurupiomu mulai siya na juloy mulai gabi hela di hutaon toktong marsada ni roha jala ahapin na masa di bagasan bagas ni si madu aku dongas sa huta say toktong do mangurupi dinggan sa ulaw ni siyong ni nang dihamu salu na hula-hula nami hula-hula mulai siyang gijang sa tuturo ima hula-hula ni hula-hula kon hami siyan hasuhutun boru ni hasuhutun holan pasahaton hatam oleh ate rodu hamu alay martangiak kami anggiak matutu dihamu salu na kaulula nami sa rodi akan natutunuta say dilehong madihamu akka gajang ni umur tuari na nengro mulo tungadong pi akaulaw si songonon asa tong dinggan berdalan di bagasan las ni roha akka hata gabi nong pinasaha muna jumadi 10 pitu matong 7 madihon 10 walu hata pas gabi naung pinasamu tuhami saluk nas boru hasuhuton ima kaulaw lakon apon nami atong hot martong anijabu mo tu songonipe pangapun sian hami boru sa matuamu ula-ula nami dihita po na ni hasuhuton hutapin mata ite sisa na pangapun maita abaga semalam melate maje matta de bata ade mo raja indong sautan nami raja ni hula-hula nami dan kapalang las dewan nami mangida berjumu do kolongmu dele kamu pasugabe pasuhoras pasumaduma dot akan aladope ulos sitangkorabu pasugabe pasuhoras na mu raja nami macalo mapamatang nami macalo nami anggiat boy tarida ipanggulbiton ningulu nami sokatan situ-itu madokonon tiko bengkir bulung nai rata-rata pasugabe pasuhoras pasumaduma nang pinasamu tu amzalu na papanepong lampot
saya pasauta mamata na martua de bata asa hata pangapon nang 10 pitu ma jumadi 10 pasugabe pasohoras pasumaduma nang pinasamu sudah menamarhulang roha apon nami mayu oja martong hajabu turtuman nadur tio-tio nalote nauli na dengan nang satu ami unang mamuba unang mamose sa mazolu tinogu tubatan ni tikaras tongon di rodang bulan lelang makita mangulu tago ko mapanggabian perwarasan tong-tong ma diramoti Tuhan so oni maraja nami pangapon na sipen cek kami boleh tunggu humurang boleh ate ma dengan marwata jadi operaja nami di nalamar do tua mahami di amu tulang nami sebetulnya nami hompar na huata hosenak kining hehe amu madai nangon na baru nami molotung na baru nami bek kamu coba raspir ipiring ijabu lau makoras sonono yopa sudah pa oppu dodo tua do idanarian yopa asa yehe do bunga-bunga do bungai pakai serjai tapasikop jam sudah menunjukkan jam jadi semua inom romamu tulak raja nami masa itu inata jadi soni mak tolul ison tolul dia jabu napa pituan imana mardala tujabu soni mak pada musim nami gabi dunang marujuk acara para datota asabui asaubuak kami oja martong ajabu pasugabe pasuhor pasumaduma do katua ni laut sedarion pamamang godang gabi dodo tua
Toleh iso bebang kuna, iso buat bebang kuna. Usahakan secepat mungkin. Ibu bebang kuna iso kita udul. Ruar ma mujajabu roi dan iso kudul. Ibu be udulana. Nungabe ay pananom na do panaba na malate matulang. Roy da tuson. Ay di do bangku kuni buto. Hudul kita iso sudah. Hudul cepat sudah jam larut malam. Asa tajo pagulani uria. Songonima diamu damang pagulani uria do dainang. Dinau sipul adat paradahod ni batata na somaralo tutuata. Partikiano ko pasatami tu amu pagulani uria. Sinaboti ami. Jadi asa mempersingkat waktu kita mangina. Gabe emang. Upagi do kami tapasonang maju sudia ke ulauta doh aka pakataton. Asa sambil mardalan ulaun sa tonga-tonga ni huriatta. Malate. Jadi songoniman yamuna keluarga besar. Gabe emang. Adora kosahat acara tuhuria. Ala takas do pensiun nenggado dainang nataholongion opung lamok buruon. Disodo jong nuaing rap do parhalun huriatta punguan ina kamis nasian huriatte. Ala ni pinasaha ma jumolo partikianon tu nasida laho patupahon acara parsirangon tu dainangon. Pinasaha matutu. Mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema dang di Parsaurata di Tikion, ima ulaon Parsaurmatuaun ni inat tanah tahaholong ya pala di Tikion. Jadi di son kami rodosian punguan ina kamis HGBP doluk sagala takas nong binotomuna ia naktulangon najolo punguan ina kamis do di Huria HKBP Doluk Sagalaon. Jala masuk kami tahun 10 menjadi anggota para di kamis nung ari bagasa be natulangon jumpang nan. Jala selama rap kami do natulangon marpungu tung masay gudang do akapandangan gudang do persiajari hami sian natulangon. Akka poda nauli na denggan taringot tuhami akka na poso natulangom mahira senior nami alay dung piga-piga taon na parpudion nung ngalam matua natulangon masoho ma natulangon sian punguan ina kamis jala denggado na sida parmisi alani di bagasat tikion marsirang mahabe doho natulangon jadi sian hami punguan ina kamis adong do si benon nami ima ulos parsirangat tu natulangon aleyat dorang sohu pasatami dope tuhamu sude akka pinopar ni natulangon
mangido hami ba asa sadahamu tujulan narion boy ditiruhamu jejak ninak tulangon jalap duan nami sian ina kamis ala huboto hami adong dohamu piga halak di huta nalaho manoruston punguani asadong penerus ninak tulangon mangido hami tarlumobi ma tu omak silam hot asa dapoton punguani asadong muse gabe generasi ni naktulangon ima siodol honon nami sian punguanina apalagi tikyo jadi songon huberek kami sedani rohamu mulai sian namoding naktulangon huberek kami las rohanami mamere jala tarida do di hasada umuna di bagasad duarion ari tiur sahatu sadarion mastailas roha di si tarida ma di hasadaon jala songon nani do nina tua ma do honon nami Balitang mapagabe balitang mapagabe na botaboan ari mudo gabe molo denggak kamu marsipau luluan Tutu. songon asa hupasatami ulos persirangat tunat tulangon Seta bijo inang. O inang, seta bijo. Ulos itu dia do benam. tu bagasa namang buenon ninak tulang itu Sorpihamu ma unang arong be mga lakay ulos pasamot. Isorpi ma iba tu bagas. bagasa tu oi sorpi mak yang kono Ida. Ala nang iban raja inak kining ulos persirangan. tapolam Oh, malate. jadi songon sahak-sahak ni ulos songon na tua sahak-sahak ni soluma sahat tu botian di tiga ras bahu pasahat tami ma ulos parsiranganon tunat tulangon basai sahak matuhita salu na panggabean jala horas-horas Tutu. di masya kami jala alaon na mari parpu pekam Ilopi sa ulat na iyo. Husaping mabayan inang husaping. Unang sapi ilak. Lanjut dikit lagi. Iya. jalaon nama arek parpudi di hami tunat tulangon iko benon nami do ede parsirangan tunat tulangon Bapak sa mo inang. Unang pabagas subarangan.
nama acara Sianita Kamis yang muna keluarga udah ponakan itu kaina ala nama gas murnin bumayo na sida berjulung mula teh ya nanti mahita kenapa matu dewan diakoni yang lihat apa sahaton hasan ang pangoni sosial yang lihat tak lihat mah di kota lihat mah nang bisa sedikit Puida Maturiso Dikasih kesehatan di dalam pemulihan pun inakon. Jadi terutama Sian Hani Sian Ria Mendokon Budak dokter minat burung akan disuruh burung dokter minat sendiri minatnya ke. Jadi masuk tusi Sian Ria masuk ke mobil sahabat dengan tukar burung tukar hari Kamis. Asalan Jepos kurang itu yang sini ikon nadong masuk. Jadi adong sotik tasir kuriata tersongong gati matapan mulutuk pe oti anonon itu tole benar semarohumat jawake om naona tenan kuno medina di buyo sian piyan na rido tokuso opos dorak kusang sudi nai manyang bersedekah tason lekot sosiak tangan les silang musiak tangan berarti budo menurut mengaturan bina alai kostorak bida mulai budi aku hormat kagelengmu ibu tomu do akan gino jadi soni le kata di sian udah teman panasoyamu Bos alai adok soni dan maru be hanuson panasoyamu das panasoyan nani sian dia Tuhamu Alana nong sodo inangon Sugar sodo inangon kodo kan soy alai masau berdua pola dia ya pos borak musbi nang soni nang sian huyata Jadi pada monang matusuruh hata manginang asa tapaduka on nama acara pasudi tulinangon tapuji Tuhan maren di mahita ala petikian saya mateteon ayat ini. Marhite goarni debaka ama anak doto di parbadia amen dido Tuhan Yesus Kristus audo hewe ondo hanguluan namanguno na porsia yau ati pemati bana jalaganut namanguru jala porsia na soku pamati bana saliling na amen matangyang mahita Ale Tuhan debaka manami na di bano tijang na sumarmula na sumarujung doho jal na solo sudah akat tahun ni ale lang moro jalan sudah dohal nami tanoon jala hatok dohami laltal kusian ang siyanganon taka sila kami inang pinahami dohan manyon ng ginom tuari na sorosday nung nasal tumuluna di tanoon nung ditinggal mo sude par pinarhamal nai say paingok mahami kia sudah di bawah nami
Sai paruhay mahal namilangi agka ada binami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Ang giya tersunggul hang mamikiri ujung milakanami siya tanon. Pahotton hapot. Asa maridas rohan muse. Maninggalhon pardangolon laho mandapot toko. Uhud saya si maroham. Tatap apuli pargogoy sude na tinadikon idongan namyon. Akka donganna akka todongna ro di sude akka nasolho tibana as unang madeli na sida diarsa ni rohana sidon. Sai lam tai tima jala togu rohana myo sude tuho asal malungun hami dengan nasonang na dilabungmi na pinadiri ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dihami akan porsion. Amin. Di sudena keluarga di son marabot ni roha uhut marlas ni roha dosa dari habo rohat naung jumolo day nangomat alailas rohatta ala gudang pasu-pasu itu hatta gumodang ma dipangido huriatta las rohamuna sian habo ni rohamuna terlumubi ma dinasahat hatan itu hatta patuguhna porsyamuna pasti koppo salhuna ulau tasadarion nenek ma sian 2 Timotius 4 ayat 7 ro di ayat 8 sokono mahatan itu hatta nunga hupa sidung para laon na dinggani nunga hupa ujung parlo jungaki ramot hubaen hapor syauki diri nama dijolok kutupal hati goran sileon ni Tuhan paruhum na tigori diari sogot tuau alai dada hola tuau tu saluhu dado tahe akan nama kaholongi ha papataron nei ido anggo sahana tutu molo ta bilang-bilangi umur dina tutuon hampir marumur on 84 tahun jala molo taruji-ruji godang ni pasu-pasu diaka ngul dei nangon tarlumobima ditorok ni penopar 76 nakaning dijahon di riwayat ngulu nang songoni digajang ni umur nang songoni di cita-citata songon halak batak di ari matuanon ulaon na saur matua marnini marnono nang petutu di bagas habok ni roha keluarga bulok nakaning ikut gudang ma las ni rohatta nang pe songoni gudang ni pasu-pasun debata secara perdagingon tutudang terbaik kita dang lungu-lungunan ala taholongi do dainangon nang pe di ari parpudion boto hami nang tuduk dainangon naikon di pature-ture secara sekuat tenaga hamu alai ala holong ni rohamuna tu dainangon tutu lungud do rohamuna hita akan apursea di tuhatta gudang do jolma nama biar Tuhan matean ido pola molo menaringot akan nama jumulo ma namar satabi alai akan aporsea di bagasan Tuhan Yesus Kristus tahati dakkodo hamatiani parhitian laho manopot amai asa dang dison HP inganata dang ditanoon HP sabulota napai sola dohita sude do hita ditikida ikomborha do mandapoton damangi alani ala parsiranganon tutu boydo galeroha nang songoni toddi alai hudo nakane kupaulaku ulak mamse totong mahita marlas ni roha jala tugu ha porsyata tapasaha masaluhu na ngulutaon ti Tuhani taida ma akana margogo di bagasat Tuhani akana sohea madele saya di pasu-pasu Tuhan ido hamuma tugu ni haporsion ni si Jopi tutu holong dor hamuna di dainangon alai tengok ma humolong dor rohan itu hatta di dainangon ido ubain di pasahat hata di tu hatta do tu akana porsei di pesalmen 119 saplimei ai argado di rohani Jehovah hamamate ni akka nani asianna di hamuna keluarga di son takas di dokon pepatah Indonesia
Gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Molo taida di bagasan peralan ngulu day nangon, donot tado, gudang do, nama yang indah, kenangan yang indah di pataridahot tu hamuna. Masuk day nangon, pungon ina Kamis, peciun denggat do nasida. Jalan ngulu nape, ngulu si pertangiang do, laus idu edde hasolomuan nei, tangiang do ojahaki. Jadi tanah mengulu media hamuna salhuna. Molo nunga di hanguluhon day nangon, lam tarida ma di hamuna tujulan narion. Ngadi memehon be akajamita, tarlumobi tujulanon. Bohado hamuna keluarga akayadak kompeparan ni day nangon. Hot makaholongi day nangon, tarlumobi mangulahon patik na palimahoni. Ikol pasangapom mudo na torasmo. Tutu nunga tapataru be, damang na perjolo, noaing day nangon. Budo honon ngamoding be. Alay akana porseya nang pe nang moding na tua-tua. Budo totong hot mangulahon patik palimahoni. Dada laho pajong jokot tugu na mati hita. Alay tarlumobi ma tugu na mangulu ma pajong jok kamu. Marhite boy hamuna akana marhamarangi na marhulaburu sadaro hamuna marsyurupa kamuna toto kamu marsyihean asa disido taruli aka pasu-pasu ni debata di bataridahon atan itu hatta do diakka nasatia tu ibana songon edok na dison nunga hupau sidung paralokku na dinggani jalokku matupal hati gora naset debata jalot tado hape upa ni haporsioni setia sampai mati di dok do jala taida do akan setia tu Tuhane saya Tuhani do di pangasahon lasma rohamuna adong ditadahamu sangai tadahamu na tua-tua na totong mengasah Tuhani na tua-tua na mga tiruan na dinggan jalalas maruhamuna ala totong do ditangyak ko kamuna di bagasan tangyang na alani say marparbue ma tangyang day nangon lam tu sadana masaluhu na amu akapaparan ni day nangon dalam taruli pasu-pasu porsia mahita ditu hatta nunga ditubu sita nunga maruli hita di akka hasonangan alani tapuji matotong tuhatay aido na dipangido tuhatta di hita amen martangyang mahita moliate tuturohan nami diho ali Tuhan debata gudang pasu-pasum naboy patuguhon rohanami manatap tuho di tonga-tonga ni lungun do arsak diajari ho hami Tuhan mamilangi akaragam ni pasu-pasu asa totong ngulu nami sidok moliate tuho tarlumu Tuhan manang aha penamasa di hami say ho mahupuji hami guarmu mahujo kami ala rap dohoto Tuhan hasonangan hamonangan las niroha do jabar nami atong Tuhan suat tome ngulu si pertangyangi di ngulu ni pinok parni dainang opung lamohoton songon dainang natotong mangidehon ede puji-pujiani nama do tangyang ido o jahanna asa itu tu ngulu ni poparanon asa tujuan pe Tuhan marsala roha nasida marsyolongan nasida marsyurupan nasida tarlumo bi Tuhan tarbain keluargon pajong joko tugu na mangulu gawe pasu-pasu nasida di humaliang asir roham Tuhan sari hosadok ngulu nasida Tuhan sai patu-patuhan akan ringgan akka nani hirim idang lo to dinasida Tuhan pos rohanami Tuhan patu pamumai di tonga-tonga ni paparan ni opung lamohoton akan ame Tuhan ibur burwagudang mabenommu akan marsikola say marbisu ma Tuhan akan akarejo Tuhan lamar taba-taba akasiadongan do akapasupasumi asa totong margogo keluargon laho mamuji pasangapon guarmi asima roham Tuhan di pudian ni dainangon mangido kami lam pabaor matutu pasu-pasu na sumurung na sian asin rohami di tonga-tonga ni keluargon moliate Tuhan rohanami diho tarungi Tuhan disadarion moluboy hupaujuk kami ulaw pertuaw ni dainangon sian na mamuhay sahat tutikyon widahami Tuhan godang dinggan di basamu zalohami palawa si Tuhan lamanada keluargon di akapasu-pasumi asutong lamargogo na sida nang songon ni Tuhan homarteo kami mah totong dilako di hami akadami tujuan pe Tuhan lam raho tami di bagasan damemi
asa marsyolong kami saluhupna. Pataron nami matuhan day nangon tu inganan persatok kenani satok kenari rap dohot no mahami Tuhan. Asa tiur ture saluhna ulah non bain hasangapun di guarmu nang songoni pasu-pasu lasni roham adihami. Tuhan de bata asih roham di dosa nami nagudangi mangido kami unang jugujuri asa tung tahu kami guarang gabi anak komu di bagasan Kristus Yesus oloi matang yang namion. Amen. Marede mahita tedeho masa ayat. Diramoti Tuhan debata mahola ruar dok lo bongot olak nion rodi saleleng ni leleng na. Amen. Ta tutup mabatang. Marede maita. Tita marede.